Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab kawg nkaus li hnub no rov qab npaj tau ib zaj dab neeg uas tham txog rab phim nyuj vais tom yawg Tsheej Xab Xyooj ntawm no. Es kuv yuav muab zaj ntawm no coj tuaj mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke li txhua txhua hnub thiab. Es ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg cov uas mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus nej yuav tig nej lub sij hawm caij nyoog rov qab los koom nrog rau kuv mloog zaj ntawm no thaum lub hauv paus no mus kom txog ntua rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau mus zoo li cas. Twb dhau los thaj tsam li 30 tawm lub xyoo dhau los no lawm, kwv yees thaj tsam li xyoo 1990 tawm ntawd lawm, lossis xyoo 1980 tawm ntawd. Nyob rau lub zos Naj Nywb ces nyob rau pem tus hauv dej Naj Nywb txawm muaj ib lub roob lawv hu ua roob Nyuj Qus Tuag lossis muaj ib txhia lawv hu ua roob Txha Nyuj Qus no. Mas nyob rau lub roob pem ua ntej no kuv yuav tham txog me ntsis keeb kwm txog lub roob ntawd yeej yog ib qho keeb kwm uas zoo thiab. Puag thaum ub nyob rau lub roob Txha Nyuj Qus uas nyob rau sab qaum dej Naj Nywb ntawd mas, thaum ntawd muaj muaj tsiaj thiab muaj muaj nyuj qus heev li no na. Ces ua ntej tib neeg yuav mus txog rau lub ncov roob ntawd mas yeej muaj ib txhia nyuj qus tuag rau pem ces nyob rau lub roob Txha Nyuj Qus lossis lub roob Nyuj Qus Tuag pem muaj muaj pob txha nyuj qus kawg nkaus li. Ces lawv thiaj muab lub roob ntawm no hu ua roob Txha Nyuj Qus no. Thiab tsis tas li ntawd los cov pob txha nyuj qus uas lawv khaws tau nyob rau puag pem lub ncov roob pem mas tseem loj thiab ntev tshaj cov nyuj qus laus laus uas lawv mus tua nyob rau pem lub roob Nyuj Qus pem thiab. Ces qhov no thiaj yog qhov uas neeg uas cov Hmoob lawv nyob ze rau sab ntawd thiaj li zeem txog lub roob ntawm no zoo hais tias thaum ub lub roob no muaj cov nyuj qus uas loj dua cov nyuj qus lawv ib txwm tua tau los ntawd. Ces thiaj yog ib qho keeb kwm uas nim no tseem ceeb rau cov Hmoob nyob rau hauv thiab. Ces tom qab thaum uas cov nyuj qus loj loj ntawd twb tuag tas lawm twb tsis muaj lawm, tiam sis mas nyob rau puag pem lub roob Txha Nyuj Qus lossis pem lub hauv dej Naj Nywb pem mas yeej tseem muaj tsiaj kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd los hav zoov tej tseem loj loj kawg nkaus, pob zeb pob tsuas mas dhos daws xwb ntag. Ces nyob rau kiag ntawm tus hauv dej Naj Nywb kiag qhov uas nim no tus dej Naj Nywb mus txhawv kiag ntawd mas muaj ob tug hauv dej los mus sib tshuam. Ces ib tug mas kuj tsis mus deb thiab dej ua ua pob zeb tu ncab tu ncua ces tsis tshua muaj tsiaj haus no na. Tiam sis muaj ib tug ces muaj li plaub tsib lub poov, yeej tu ncab tu ncua xwb thiab tiam sis muaj plaub tsib lub poov no mas ua mos lwj lauj los mus rau nyuj qus, kauv npua teb sai tej no mas nyiam los haus nim no cov poov no kawg nkaus li no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tab tom yog lub nyas ntuj qhuav qhuav uas tsiaj nyiam nyiam los mus zov tej hauv dej kawg nkaus lauj. Ces thaum ntawd thiaj txawm muaj ib tug yawg lub npe hu ua yawg Tsheej Xab Xyooj no thiaj mus yaum tau ib tug lawm tij ntawm Tsheej Xab Xyooj lawm, muaj hnub nyoog dua Tsheej Xab Xyooj lawm thiab, thiab ho mus yaum tau ib tug kwv ntawm Tsheej Xab Xyooj lawm thiab ho muaj hnub nyoog yau dua Tsheej Xab Xyooj lawm. Thaum no ces lawv thiaj li, Tsheej Xab thiaj li mus yaum tau lawv hais tias nim no kom lawv npaj tso lawv sawv daws lawv yuav tuaj mus yos hav zoov tuaj mus zov poov rau lawm puag pem hauv dej Naj Nywb no na. Thaum ntawd ces tuaj ntawm lub zos Naj Nywb ntawd tuaj mus rau puag pem tus hauv dej Naj Nywb ces yeej cuag nkaus li tuaj nram qab deg mus rau puag pem hauv dej lawm. Deb kawg nkaus li tuaj ib hnub tsaus ntuj mas mob ko taw tag mam li txog rau puag pem lub hauv dej Naj Nywb pem xwb. Ces yog hais tias thaum twg uas koj tua tau tej tug tsiaj loj lossis koj tua tau nqaij ntau lawm es koj ev tsis tau los lawm no ces koj xuas nim no hlua khi xws li yog koj tua tau nyuj qus lossis tua tau kauv npua teb sai tej no coob ces koj khi ces cab raws dej los xwb ntag tsis xum ev lawm no na. Cab raws dej los mas deb me ntsis, tej thaum mas tseem yuav los pw li ib hmos ob hmos tej mas txog thiab. Tiam sis koj yeej tsis sab li ntag no na. Tsuas muab tus tsiaj ntawd, tus dej Naj Nywb ces me me xwb thiab ces muab tus tsiaj ntawd nim no pov rhees rau hauv hav dej ces khi hmab rau ces tso nws los nws tshoob nws los xwb ces yus lawv qab li yus loob taws lawv raws dej los xwb ntag. Ces thaum no ces yawg Tsheej Xab lawv thiaj mus txog rau puag pem lub hauv dej Naj Nywb pem lauj. Ces yawg Tsheej Xab lawv mus txog hmo ntawd ces tab tom thaj tsam li 4 moos tsaus ntuj kiag ntawd ces yawg Tsheej Xab thiaj txawm hais rau yawg Tsheej Xab tus kwv lub npe hu Ntxhw thiab hais rau yawg Tsheej Xab tus hlob lossis tus tij laug ntawd hais tias, o, tseem ntxov thiab ces peb mus saib poov na, peb mus saib poov tso seb puas muaj tsiaj tej los mus uas nim no haus lawm. peb mus saib tsuag tsuag los peb mam li los mus ua chaw, mam li los mus nim no txiav taws tej. Ces yawg Tsheej Xab thiaj li txawm hais no rau nkawd ces lawv thiaj muab lawv cov nra ntawd txo rau ntawd, lawv thiaj nqa phom ces thiaj raws tus hauv dej Naj Nywb ntawd mus ib nyuag pliag. Ntawm lawv lub chaw pw ntawd mus rau pem kiag cov poov mas tseem mus thaj tsam li 30 nas this lossis 15 16 nas this ntawd thiab mas thiaj txog rau puag pem na. Ces lawv mus txog ntua rau pem ces o, cov poov mas tsiaj kauv npua teb sai tej no mas tseem los mus tsuj tshiab tshiab tas zog nrho li ntag no na. Ces thaum ntawd ces lawv saib ces zoo li muaj thaj tsam li tsib rau qhov chaw nkaus uas tsiaj los loj heev heev ntawd ces lawv thiaj li hais tias ua li no na, peb zov uas ib lub kem ib lub na, ces peb cov uas peb tsis zov ces peb xuas nplooj npog. Ces hmo ntawd Tsheej Xab thiab Tsheej Xab lawv peb kwv tij ntawd lawv thiaj li muab uas cov uas lawv tsis zov ntawd lawv thiaj xuas nplooj qhuav, thiaj xuas nplooj qhuav tsuag tsuag coj los mus npog rau tag nrho ces lawv thiaj txawm rov qab los mus nram chaw nram no. Ces thaum uas lawv los mus raws kev ntawd ces lawv kuj ho los mus ntsib ib pab nraj ya chaw pw, ces lawv thiaj los mus tua tau ob tug nraj nram no. Ces lawv los mus txog tsev txog ntawm lawv lub chaw ntawd ces lawv txawm coj ib tug nraj coj los mus ua hmo rau lawv noj no na. Lawv coj ib tug ntawd coj los mus ua kua zoo zoo hau zoo zoo, ces lawv txawm rau mov noj. Ces thiaj hais tias lub hav zoov ntawd Tsheej Xab yog tus tuaj heev dua ntais ces kom Tsheej Xab ntov pob ntoo ntag no na. Thiab zaum ntawd los yog Tsheej Xab yog tus yaum lawv tuaj ces Tsheej Xab yog tus ntov pob ntoo. Ces niag Tsheej Xab mas niag muaj ntsis phom moj thiab lauj. Ces Tsheej Xab thiaj li uas nim no hais kiag tau ib qho nyuag kua thiab, thiaj hais tau ib diav mov ces Tsheej Xab cia li hais ua dog ua dig muab ntov pov tseg lawm xwb. Ces thaum no Tsheej Xab niag tij laug uas lub npe hu Tshua Pov ntawd thiaj li hais rau Tsheej Xab hais tias, Au kwv Tsheej, nim no koj ntov pob ntoos li ko xwb mas uas tsis tau na, kev ntov pob ntoos no mas koj yuav tsum uas nyob rau hauv tas zaub hauv muaj pes tsawg yam zaub tseem ceeb mas koj yuav tsum hais, koj yuav tsum de kom tag nrho los mus rau koj rab diav ntov pob ntoos ko mas koj mam li hais, koj mam ntov pov tseg na. Ces tus tij laug Tshua Pov no thiaj li txawm hais li no rau Tsheej Xab ces Tsheej Xab thiaj hais tias, Tsis quav ntsej li os, nim no tej zaub mov no yog yus nrhiav nyuaj nyuaj los, nqaij no yog yus nrhiav nyuaj nyuaj los tsis xav pub ib qho pov tseg li hos, tseem yuav muab de rau nim no tej niag pob ntoos no noj tas lawm thiab, yog ua cas yus yuav noj dab tsi? Ces Tsheej Xab tus tij laug Tshua Pov nkawd thiaj sib cav ob peb lo niag ntawd ces tus tij laug Tshua Pov ntawd thiaj hais tias, Nws yuav de ntau npaum cas, de ib ob nyuag ntshis xwb es nws yuav khuv xim npaum li cas na? Lwm zaus mas kav tsij uas nim no yuav ntov pob ntoos mas yuav tau ua li kuv hais na, txhob ua dog ua dig li ntawd na. Ces Tshua Pov thiaj li txawm hais li no, txawm cem cem Tsheej Xab li no ces lawv txawm noj mov lawm. Ces txij ntua thaum Tsheej Xab pheej phom moj li ntawd los ces zoo li Tsheej Xab txawm cia li pib muaj cov khuj dab phim nyuj vais no lawm ntag no na. Ces hmo uas ntawd lawv pw ib hmos tag kis noj tshais tag xwb ces tav caij uas ntuj ntab hav luas es tshav ntuj ntab hav luas ntawd ces uas tshav ntuj pib kub lawm ces npaj yuav mus zov poov puag pem hauv dej Naj Nywb ntag. Ces ib nyuag pliag ntawd ces lawv cov kwv tij lawv mus ces Tsheej Xab zov lub nyob hauv nruab nrab, ho tus yau ces zov lub rau puag pem ub lawm, ho Tshua Pov ces zov lub nram hav zog nram no no na. Tshua Pov thiab uas nim no Tsheej Xab nkawd tus kwv ntawd nkawd zov ces hmo ntawd ces Tshua Pov thiaj tua tau tib tug me nyuam thav kauv kub tab tom uas nim no tshwm ntev nkaus li ob yag tes no xwb. Ho tus yau uas nyob rau puag pem toj ces twb ho tsis tau tua thiab, tsiaj tsis los thiab ces tsis tau tua. Tiam sis mas Tsheej Xab lub poov uas Tsheej Xab zov mas tsiaj coob tas zog nrho li ntag. Tsheej Xab nyuam qhuav mus zaum kiag tib pliag xwb ces twb ua ri ruag ri ruag ri ruag los ho los tsis txog lub poov li ntag no lauj. Ib pliag kiag xwb ces kauv txawm siv tshe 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 los mus ze zus ze zus ze zus ntawm lub poov los tsis txog lub poov li thiab. Ces tsiaj yeej ua ri ruag ri ruag li no los ntag no na. Ces thaum ntawd li tsis paub lauj, cov no ces twb yog cov khuj phim nyuj vais uas Tsheej Xab pheej khav khav theeb ntawd es tus phim nyuj vais no los xwb ntag no na. Ces hmo ntawd lawv thiaj tua tau tib tug me nyuam thav kauv ntawd xwb ces lawv txawm coj niag me nyuam thav kauv ntawd coj los mus nram chaw nram no ces lawv txawm hais tias, Ob, niag me nyuam kauv me me xwb yuav qha los tsis pom qab qha ces peb tseem nyob ib ob hnub pem no, peb yos seb uas puas tau tsiaj loj me ntsis ntxiv thiab ces muab ua peb noj xwb. Lawv thiaj muab niag me nyuam thav kauv ntawd coj los mus tseev ces lawv yeej tsis qha li. lawv cia li muab ib ceg los mus ua rau lawv noj, ho cov nqaij uas tshuav ntawd ces lawv cia li muab lam ntsev cia lawv noj xwb ntag no na. Ces hmo ntawd ces lawv ua tau zaub siav tag ces Tshuav Pov thiaj li rov qab hais tias cia uas nim no Tsheej Xab laig dab, cia Tsheej Xab ntov pob ntoos tso seb Tsheej Xab uas puas ua li qub lawm. Tshuav Pov twb hais hais lawm seb Tsheej Xab puas phom muaj li qub lawm no na. Ces Tshuav Pov thiaj li uas nim no lawv ua tau zaub siav ces lawv thiaj noj mov ces thiaj hais tias kom Tsheej Xab rov qab ntov pob ntoos dua. Ces thaum no Tsheej Xab txawm rov qab ua li qub dua ntag, hais kiag ib qho mov hais kiag ib qho nyuag kua xwb ces hais ob peb lo lus do dig xwb ces cia li muab ntov pov tseg lawm. Ub, thaum no ces Tshuav Pov thiaj txawm hais rau Tsheej Xab tias, Tsheej Xab los, koj uas nim no ntov pob ntoos li ko xwb mas ntshe peb yuav tua tsis tau tsiaj lawm. Tshuav Pov thiaj txawm hais li no rau Tsheej Xab ces Tsheej Xab thiaj txawm hais rov qab teb li qub rau Tshuav Pov dua. Thaum ntawd ces Tshuav Pov yeej tsis tshua xav nrog Tsheej Xab lawm ntag no na. Ces tag kis sawv ntxov xwb ces Tshuav Pov lawv rov qab nyias mus nyob nyias lub poov dua ces ib hnub ntawd tsis muaj tsiaj los lawm. Thiaj hais tias, Ub, peb tuaj no, nim no peb tsis tiam tim tswv xeeb teb xeeb chaw zoo ces peb tsis ntsib tsiaj li. Kav liam peb rov qab mus tsev lawm xwb, lwm zaus peb mam rov qab tuaj dua. Ces uas nim no Tsheej Xab thiab tus kwv yau uas nrog Tshuav Pov nkawd tuaj ntawd thiaj li hais rau Tshuav Pov hais tias, Ua no, lub hauv dej Naj Nywb no mas muaj muaj ntses kawg ces peb uas nim no peb mus lawm tawv ncaib tso, peb lom ntses nqis hav seb puas tau tus nyuag puav ntses nqa mus tsev. Ces thaum no mas Tshuav Pov yeej tsis xav nrog nkawd nyob lawm no na, yeej tsis xav yos lawm. Rau qhov hais tias lub hav zoov ntawd thaum lawv tuaj mus txog es hneev taw tsiaj es yeej pawg lug log laig tshiab khwb khiv li ntawd, es yuav mus hais tias lawv tuaj mus txog xwb es cov tsiaj no txawm cia li mus qhov twg tas lawm, es yuav tsis los ib tug li. Mas qhov no mas yuav tsum yog tim Tsheej Xab txoj kev phom moj xwb es pheej cav ncauj li ntawd xwb ces Tshuav Pov yeej tsis xav nyob lawm. Ces nkawd pheej hais hais ces Tshuav Pov thiaj tias, Los los los, mus los mus. Ces lawv thiaj li sau lawv cov khoom los rau hnub tshiab ntawd ces lawv thiaj sau lawv cov khoom npaj khoom txhij txhij ces tag kis ntawd ces lawv thiaj rov qab taug ib nyuag qhov dej los mus rau nram ib nyuag qhov uas dej muaj ntses zog nram no ces lawv thiaj li los mus lawm ib tsob niag ncaib siab tsawv no na, ntxhov tsawv ua hmab laum tsob ncaib ntawd yeej ntxhov tsawv rau saum ntsis. Lawv thiaj li los mus lawm tsob niag ncaib ntawd lawm tawv ncaib ces ua cas thaum uas Tsheej Xab lawv los mus txo kiag nra tim no xwb ces cas txawm hnov zoo li khiav rib ruag rib ruag rib ruag rau saum tauv, ntxhov puag saum lub ntsis ntoo saud. Ces Tsheej Xab lawv txawm hais tias, Ub, mab dais pob. Lawv xam pes tsawg ncig los tsis pom li. Ces thaum no lawv thiaj li muab tsob niag ncaib ntawd lawm tawv, tsis pom tus tsiaj saud lawm ces lawv thiaj muab lawm tawv tso yuav coj cov tawv ncaib ntawd coj mus nim no tsoo rau hauv dej seb ntses puas tuag no na. Ua cas tam sim thaum uas lawv lawm lawm tawv ntawd xwb ces ua cas tos nco xwb ces cia li rib ruag rib ruag rib ruag toog ntawm uas nim no Tsheej Xab lawv ib sab ntawd ces cia li nrov rib ruag rib ruag rib ruag rau puag hauv kwj ha. Lawv yeej ntsia pom tug dub nciab npaum nkaus tus mab dais ntag. Ces thaum no los lawv kuj ho xav tias, Ub, tej zaum mab dais dhia ntoo xwb. Ces lawv thiaj li lawm tsob niag tawv ncaib ntawd los lawm tau ib nyuag tsuag ntau lawm thiab ces lawv thiaj coj mus tsoo lom cov ntses hauv ces, ub, niag dej no me me xwb thiab ces lawv coj cov tawv ncaib ntawd coj mus tsoo ua nws dej nro nplig lawm ces ua nws ntses mas tuag dawb vog lawm. Ces thaum no ces, ub, ntses tuag coob heev lawm ces lawv khaws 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 ib tsam tau ib pawg ntau lawm lauj. Ntses thaj tsam li yog yuav muab hais li nim no ces thaj tsam li ib hnab tsaj los sis ib hnab tsaj ntau ntawd ntag. Ub, cov ntses ntau heev lawm ces lawv thiaj li hais tias, nim no cia muab cov ntses qha tso es ib hmos tso tag kis mam li uas rov qab mus tsev, mam ev cov ntses qhuav mus thiaj li tsis hnyav hnyav no na. Ces lawv thiaj ua tsuag tsuag tsuav ntxaij thiaj muab lawv cov ntses ntawd qha ces, ub, ua cas thaum lawv muab cov ntses nyuam qhuav qha kiag rau qhov cub es ntuj tsaus ntais xwb ces ua cas cua nplawm ntws tuaj ntag. Cua nplawm ntws tuaj ho nplooj xyoob nplooj ntoos mas poob rig ruag xwb. Ces thaum no ces thiaj hais tias, Ub, ob yawg lauj, uas ntuj yuav los nag lawm ces peb yuav tau ua chaw thiab yuav tau ua tsev npog peb lub tsuav ntxaij. Ces lawv thiaj sib pab ua tsuag tsuag tau ib lub tsev npog lawv lub tsuav ntxaij thiab ua tau ib lub tsev rau lawv nyob ces ua cas tib nyuag pliag thaum lawv ua tau tsev ntawd xwb ces cua txawm cia li tu zus tu zus lawm. Ces ib nyuag pliag ntawd xwb ces ua cas txawm hnov zoo li dab tsi pheej poob rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj, ntxim li yog mab noj txiv lossis dab tsi noj txiv ntawm lawv pem tuaj ntag, ib nyuag qhov tsis tshua deb lawm xwb. Ces yog hais tias lawv mus ntawd pem lawv twb hnov nrov li ntawd ces mus ces yeej tsis pes tsawg ncua kev lawm. Thaum no ces nim no Tshua Pov thiaj li hais rau yawg uas nim no Tsheej Xab thiab hais rau tus kwv yau nkawd hais tias, Ob yawg, uas seb neb puas sab, yog neb tsis sab no nqa phom neb lam mus tsom pem me, mab noj txiv pem hos nrov rij ruaj rij ruaj pem, mab noj txiv txiv poob pem, tej zaum pem muaj txiv dab tsi nyob ze pem ntag. Ces Tsheej Xab thiab tus kwv yau nkawd thiaj nqa teeb thiab nqa phom ces nkawd txawm mus ntawd rau pem. Thaum nkawd mus ces nkawd yeej tsis taws teeb li ntag no na, ntshai tsam ces ib pliag mab pom lossis tsiaj pom ces tsiaj khiav ces tsis taws teeb li, xuas dub mus mus ib pliag mloog seb txiv poob qhov twg tuaj. Mus mus ib pliag mloog seb txiv poob qhov twg tuaj xwb. Ces nkawd thiaj mus mus ces mus txog ntua rau pem lub hauv paus pem ces yog tib tsob txiv quav nees xwb. Ces thaum no ces nkawd mus txog ntua pom tsob txiv quav nees ntawd poob los rig ruag rig ruag ces nkawd saib los zoo li tsis muaj tsiaj dab tsi noj li, tiam sis cas tsob txiv quav nees ntawd lam poob li ntawd. Ces nkawd thiaj tsom tsuag tsuag rau saum lub ntsis txiv saud kuj tsis siab siab npaum cas thiab na, tiam sis nkawd yeej tsom tsis pom li ntag. Tsom npaum cas los yeej tsis pom li. Ces thaum ntawd ces nkawd thiaj hais tias, Tej zaum yog cua hlob es ntshe poob xwb, tsob niag txiv no nim no kuj nyob ib nyuag qhov rau saum ntsis lawm thiab ces tej zaum cua hlob nplawm ntsis txiv ces ntshe txiv poob xwb. Ces nkawd thiaj txawm rov qab los no ua cas thaum uas nkawd nyuam qhuav nqis kiag ntawm tsob qab txiv ntawd los hauv qab zog hauv no xwb rig ruag rig ruag rig ruag pem ntag npaum nkaus ib tug tsiaj dab tsi khiav pem ntag no no. Thaum no ces Tsheej Xab thiaj li tsom kiag teeb lais kiag mus rau pem ces nres kiag tib tug dub nciab pem ntag. Ces tsis paub xyov yog tsiaj dab tsi li lauj. Thaum ntawd ces pom tib tug dub nciab pem lawm ces Tsheej Xab nta hlo phom rau tib teg rau uas nws nplaim tsau nti pem lawm xwb. Ces tam sim ntawd kiag xwb Tsheej Xab nkawd rov qab nce kiag lawv qab mus seb puas raug ntag no no. Nkawd nce kiag mus txog ntua pem ces ua cas qhov txhia qhov chaw du lug xwb tsis pom dab tsi li. Thaum no nkawd fawb txhua txhua tej ntawd los mus saib no cov suab phom ntawd mus raug xyoob tag li xwb. Ces tam sim ntawd kiag xwb ces ib tug ceg khaub luaj nkaus qaum hauv caug ntag cia li poob rov ruag ntawm nkawd ntawd tom ntej kiag nkawd tsom kiag teeb rau ces tib tug ceg khaub nkhaus vos tod ntag ces ua cas txawv ua luaj li. Tam sim ntawd ces nkawd cia li sib tw dhia saum lub hauv paus txiv saud rov qab los mus rau hauv chaw hauv no. Los mus txog ntua hauv no xwb ces nim no Tshua Pov nug nkawd tias, Neb tua dab tsi? Nkawd ces teb ob niag tshaw nkuj nkaws rau Tshua Pov xwb. Ces tib pliag ntawd xwb ces zoo li leej twg khob khob lauj kaub pem uas qhov Tsheej Xab nkawd mus saib tsob txiv pem tuaj ntag no no. Nreeb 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 los pem tuaj ces, thaum no ces Tshua Pov lawv saib zoj pem ces ntshe tsis yog tsiaj lawm lauj, ntshe yog dab lawm xwb lauj. Ces Tshua Pov thiaj li rov qab nug kiag nkawd hais tias, Ua cas neb mus nim no pem es yog muaj dab tsi tiag es ua cas yuav nrov nqag to li no pem tuaj? Thaum no ces Tsheej Xab nkawd yeej teb tsis tau ib lo lus tseem ceeb rau Tshua Pov li. Ces tam sim ntawd kiag xwb ntag no na, lub suab pem pauv kiag ua lub suab khob twb taig diav ntawd ces cia li los mus ua kiag ib lub suab av deeg daws ntawm lawv ntawd tuaj, npaum nkaus li twm nqov ob peb suab ntawd tag nrho xwb ces cia li hnov zoo li nce cov ceg khaub uas nyob ntawm lawv ntawd saum toj zog saud nrov khib khuab khib khuab rau puag saum ntsis lawm. Dhau plaws nrov ntsiag kiag rau saum ntsis xwb ces hnov kiag lub suab cuab npua nrov nqag to saum ntsis saud tuaj ces, thaum no ces Tshua Pov thiaj hais rau Tsheej Xab nkawd hais tias, Zaum no paub lawm lauj, tus no ces yog dab phim nyuj vais lawm lauj. Ces thaum no ces Tshua Pov lawv thiaj li sib tw tso zis rhaub, rhaub zis mas tsis paub hais thaum ntawd mas lub qhov cub yeej cig lam lug lawm los yeej tas zog tshuab taws rau mas tsis paub hais li lauj, ua plaub hau caws hlawv tag. Ib pliag ces rhaub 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 cov kua zis ntawd npau ces tuav tsis tau lawm ces nyias hle nyias khau coj los mus hlawv ntag ces hlawv khau ces muab khau hlawv kub hnyiab tag ces ib chim ces ntshe tus phim nyuj vais no kuj tsis los mus ua li cas rau lawv thiab, nws tsuas los mus quaj hem lawv xwb no na. Ces txawm rov qab ntsiag dua lawm. Ces thaum uas lub suab ntawd ntsiag mas tsis paub hais li lauj, lawv cov khau thiab plaub hau tej mas caws hlawv tag khau ces yeej tsis tshuav rau li lawm, muab hlawv kub hnyiab tag li. Thaum no ces ntshai heev ces yawg uas nim no Tshua Pov thiaj li muab yawg Tsheej Xab ces cem hais tias, Nej cov hluas na, tuaj mus yos hav zoov es kuv yeej hais hais nej lawm. Noj mov ntov pob ntoo pes tsawg zaus los yus yeej ua yus zaj nkaus xwb ces zaum no paub lawm ces tauv na, tom ntej no txhob ua dog ua dig li ntawd lawm. Tsheej Xab thiaj ua nim no Tshua Pov thiaj li muab Tsheej Xab ces cem. Ces lawv thiaj pw ib hmo tag kis ntawd ces lawv peb tug me kwv tij ces cia li do taw puag pem hav zoov puag pem hauv dej Naj Nywb. puag pem roob txha nyuj qus los mus puag nram zos Naj Nywb mas do tawm ib hnub los mas tsis paub hais li lauj, pob zeb tsoo pob taws mas ntsuab tag hos. Nim no xyoob mas chob chob los ntshav li xwb. Thaum ntawd ces ntshai dab phim nyuj vais thiab ces los ceev thiab los pob, ces los ces ua kam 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 mas lawv peb kwv tij ntawd mas ua nws qab xib taws ces ntsuab tag hos, qhov to los to npaum li. Ces los txog tsev ces Ntshua Pov yeej cia li tsis kam nrog Tsheej Xab mus yos hav zoov dua ib zaug ntxiv li lawm. Hais tias Tsheej Xab mas phom moj heev ces yog tseem mus thiab mas tej zaum nim no lwm zaus tseem muaj xwm li cas thiab los paub tsis tau thiab. Ces tom qab no thaum uas nim no Tsheej Xab tus tub, hais li ntawd ces tej zaum yog tus tub thib peb los, Tsheej Xab tus tub ntawd tab tom muaj hnub nyoog thaj tsam li ze li 10 xyoo ntawd ntag, 9 xyoo ntau 10 xyoo ntawd ntag ces Tsheej Xab thiab Tsheej Xab poj niam thiab Tsheej Xab tus tub lawv txawm mus pw pem teb no na. Ces thaum ntawd los ntawm Tsheej Xab ntug teb kiag tom ntej tod ces txawm muaj ob peb tsob niag txiv qav kaws kuj tsis siab siab kuj tsis qis qis pes tsawg thiab, tab tom cov phom kej ncaj ncaj ntev ntev ces tab tom raug raug ntag no na. Ces nyob rau tod ces ob peb tsob txiv qav kaws tod mas liab pheej los mus cov txiv qav kaws tod kawg nkaus ces nas ncuav khaws khaws kawg nkaus thiab no na. Rau qhov hais tias liab los mus noj ces liab noj tas ces liab yeej muab coj ua dog ua dig, ces cov siav ces yeej poob li lawm. Ho cov uas tseem ntsuab ces ob peb hnub siav ces liab rov qab los mus noj ntag no na. Ces thaum no ces nim no tus yawg Tsheej Xab Xyooj no thiab yawg Tsheej Xab Xyooj poj niam lawv mus pw pem teb pem ces yawg Tsheej Xab txawm mus pom koog txiv no ces kiag tag kis sawv ntxov ntawd ces yawg Tsheej Xab thiaj txawm coj yawg Tsheej Xab tus tub uas nim no ntawd nrog yawg Tsheej Xab ces nkawd ob txiv tub nkawd thiaj mus zov cov txiv ntawd mus tua nas ces tua ib tag kis mas tau ib ntwg, tau ntshe thaj tsam li 10 tawm tus nkaus. Ces coj los mus ces lawv muab cov nas ntawd ua noj tshais tag ces tag kis ntawd Tsheej Xab thiab Tsheej Xab poj niam nkawd txawm mus ua teb ib chim tav su. Twb los mus noj su tag ib chim twb dhau su rov qab mus ua teb ces ua cas Tsheej Xab nkawd ob niam txiv nyob tom teb tom no ntsia no, cov ntsis txiv tod mas cov qig txoog xwb. Thaum no ces Tsheej Xab thiaj li txawm hais rau Tsheej Xab poj niam hais tias, Ub, koj niam lauj, tsuag tsuag liab los mus co txiv tod lawm. Tso uas nim no koj ua teb na, kuv mus nyas seb puas tau tua cov liab tod na. Ces Tsheej Xab thiaj li ncaj nraim tom teb tod los mus kiag hauv tsev ces Tsheej Xab txawm los mus nqa kiag rab phom thiab khuam kiag hnab suab pob ces tswm kiag laj kauv rau phom tib si ces sia kiag rab riam ces Tsheej Xab txawm tawm mus tom ntug teb mus nyas cov liab tod ntag. Ua cas Tsheej Xab mus txog ntua tod no, ub, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moos to, txiv tsis co tsis poob ib lub txog li. Ua cas txawv tas npaum no li, koog txiv tom no co qig txoog li no xwb es ua cas tuaj txog tom no es yeej tsis muaj ib tug dab tsi los mus kov li. Ces Tsheej Xab tuaj mus nres nres ntsia ntsia ib nyuag pliag ces tsis pom dab tsi li, tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi li ntag no, noog twb tsis muaj nyob saum ntsis txiv. Ces Tsheej Xab ntsia ntsia ib nyuag pliag ces Tsheej Xab txawm rov qab los mus rau lawm puag tom tsev tom no. Rov qab nqa rab phom coj los mus cia ces nim no Tsheej Xab rov qab los mus nrog Tsheej Xab poj niam ua teb ces hnub ntawd ua teb tsaus ntuj. Ces Tsheej Xab poj niam thiaj rov qab los mus muab cov nas ncuav ntawd ua rau lawv noj hmo tag ces tag kis sawv ntxov kiag ntuj twb tsis tau kaj ntag no lauj. Ua cas txawm sim hnov mas zoo li cov ntsis ntoo tod co rig ruag ho zoo li liab mas sib nthe txij txej tod xwb. Tsheej Xab thiaj hais rau Tsheej Xab poj niam tias, Koj niam, sawv na, koj sawv los mus ua tshais rauv taws tej, ntshe yog liab los mus co ntoo tod lawm ntag. Ces Tsheej Xab thiaj li rov qab sawv tsees ces rov qab los mus nim no pauv kiag hnav ris tsho npab ntev tag nrho ces thiaj nqa kiag phom ces khuam kiag hnab suab pob sia kiag riam ces rov qab mus loo rau tom uas nim no cov txiv tod ntag. Tsheej Xab mus ceev nrooj txog ntua tod ces qhov txhia qhov chaw los du lug xwb tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi li. Ces thaum no ces Tsheej Xab thiaj li xav hais tias, Tas tseeb no ua cas yuav mus txawv tas npaum no, cia kuv sim sim seb yog dab tsi tiag no na. Ces Tsheej Xab thiaj li ua txuj hais kiag ob peb los tias, Cas tsis muaj dab tsi los mus noj cov txiv no ces tsis tau kaj ntug thiab ces kuv sim uas nim no nce no mus rau puag saum luag teb seb puas ntsib nas tej, seb tua puas tau ib ob tug nas coj los mus ua tshais. Ces Tsheej Xab thiaj li nce kiag ntawd mus ib nyuag pliag saum toj zog xwb, tsis tau deb deb pes tsawg no na, tab tom nyob rau saud ces ib nyuag qhov siab tsawv lawm. Ces Tsheej Xab thiaj lug kiag mus rau lawm tom teb, kiag tom ntug teb do tsawv tod ces ntsia ces yeej pom kiag koog ntsis txiv qav kaws ntawd ntag. Ces Tsheej Xab thiaj mus zaum kiag ntawd ntsia ntag ces tib pliag xwb ces ua cas koog ntsis txiv ntawd cov qij txoog ntag no. Cov qij txoog ntawd ho ua txij txej txij txej txij txej npaum nkaus liab ua ntawm koog ntsis txiv ntawd, tiam sis cov txiv tom tej mas yeej tsis co li. Ces thaum no Tsheej Xab thiaj saib zoj cov ntsis txiv ntawd ces ntshe tsis yog tsiaj los lauj. Ces Tsheej Xab thiaj nqis plhuav rau hauv teb ces thiaj li dhia tig toog mus txog ntua nram teb ces hais rau Tsheej Xab poj niam tias, Ub, koj niam, ua cas txawv ua luaj li? Kuv nim xav hais tias yog liab no es nim mus nyas ob zaug nkaus. Xyov nws yog nws tus dab tsi li lauj, los mus ua ntsis xyoob ntsis ntoo mas coj qij txoog xwb. Kav tsij tu nras na, tu nras peb rov qab mus nram tsev mus nrhiav neeb nrhiav yaig tso na, txawv dhau lawm. Ces thaum no ces Tsheej Xab poj niam thiaj li tu tsuag tsuag nras ces lawv npaj los mus tsev xwb ntag no na. Ua cas Tsheej Xab lawv nyuam qhuav nqis kiag los mus txog ntua hauv qab teb xwb ces thaum ntawd mas kuj yeej tsis tau pom kev heev thiab. Koj nyob ze ze tej ntsis xyoob ntsis ntoo ces koj nyuam qhuav pom tej ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd dub muag zoo xwb. Ces Tsheej Xab lawv nqis kiag los mus hauv qab teb xwb ces ua cas txawm sim pom zoo li leej twg taws ib teg tsau liab plis liab plis ntsa tsaws ntsa tsaws pem luag teb pem ntag. Pom tes tsau ntawd ciaj ciaj raws Tsheej Xab lawv tus ntug teb ntawd rau sab vos hav sab puag tid lawm. Ces thaum no ces Tsheej Xab lawv cov niam txiv tub ntawd los mus dhau plaws daim teb ntawd nram hav zog nram no xwb ces ua cas hnov khob npaum nkaus li leej twg khob cov phiab ib nram lawv hauv ntej tuaj ntag, zoo li Tsheej Xab lawv thaum lawv mus yos puag pem hauv Naj Nywb ntag no na. Ub, thaum no ces Tsheej Xab lawv saib zoj khob kib kag nrad lawm ces Tsheej Xab thiaj hais rau Tsheej Xab poj niam tias, Koj niam lauj, lub suab no ces yog dab phim nyuj vais lawm ntag lauj. Thaum peb mus pem hauv Naj Nywb ces twb los mus ua li no rau peb ntag. Thaum no ces Tsheej Xab thiab Tsheej Xab poj niam lawv ces haj yam tsis tau luag lawm. Ces Tsheej Xab lawv saib yuav rov qab los pem teb hav zoov loj li loj xwb, yuav mus lawm nrad los khob kiag nrad lawm thiab ces Tsheej Xab thiaj hais rau Tsheej Xab poj niam tias, Ua no na koj niam na, nim no me tub neb txhob ntshai na, es peb mus ntag na, mus siab tawv qhawv mus ntag. Ces thaum no ces Tsheej Xab lawv ncaj qha pem los ntag, raws txoj kev ntawd los ces los mus txog ntua qhov khob ntawd ces khob kiag ntawm ib tsob qab ntoo puab kiag ntug kev. Tej kev thaum ub mas tsis yog kev tsheb loj loj li nim no es txoj kev yuav dav es ntug kev yuav nyob deb na. Ntug kev ces nyob kiag ntawm yus ob sab taus xwb thiab, tsob ntoo luaj nkaus, thaj tsam li heev kawg los ntshe loj zog ncej puab xwb ces nyob kiag ntawm ntug kev sab qab kev nrad ces khob kiag ntawm tsob qab ntoo ntawd tuaj ntag ces Tsheej Xab lawv pab me niam txiv tub los mus hla dhau plaws ntawd xwb ces ua cas zoo li txawm hnov deeg kiag Tsheej Xab plab ib teg ntawd ntag no na. Ces thaum xub mas kuj ho tsis tau hais tias yuav mob heev thiab ntawd lauj. Ces Tsheej Xab thiab Tsheej Xab poj niam lawv nyuam qhuav nqis kiag los mus txog ntua hauv kwj ha xwb ces ua cas zoo li txawm pib ncus ntag no na. Mus kev rhais ruam ces txawm pib mob thiab mob lauj, rhais ruam deeg xwb los yeej mob li lawm ces o, mob plab heev ces yuav nroo rau ob tug niam tub los ntshai tsam nkawd ho tsis tau luag thiab ces Tsheej Xab yeej lam ua tiag ua tiag ua tiag ua los. Los ces los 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 mus poob plaws ntawm ntug zos xwb ces ua cas zoo li Tsheej Xab ces ntsej muag daj tag ho, zoo li Tsheej Xab ces yeej tsis muaj zog li lawm. Ces Tsheej Xab poj niam thaum ntawd lawv khiav los mus txog ntawm ntug zos ces pom kev tseeb tseeb lawm ces Tsheej Xab poj niam ntsia no, ua cas Tsheej Xab tib tug ntsej muag daj tag li ntawd. Tsheej Xab poj niam thiaj mam hais lus rau Tsheej Xab hais tias, Ua li cas koj txiv, cas koj ntsej muag daj tag li ko? Ces thaum ntawd Tsheej Xab yeej teb tsis tau ib lo lus rau Tsheej Xab poj niam li lawm. Los ob nyuag ruam twb tsis tau txog tom tsev ces Tsheej Xab twb ntog tom no lawm ces Tsheej Xab poj niam thiaj qw zej qw zos tuaj saib ces Tsheej Xab twb tuag lawm no. Ces lawv cia li tuaj mus txog ces thiaj li tuaj mloog Tsheej Xab poj niam piav ces cov laus neeg thiaj tias, Yog li ko ces yog nim no phim nyuj vais tom lawm, yog phim nyuj vais muab lawm lauj. Ces thaum ntawd ces cov laus lawv thiaj li tsis pub coj Tsheej Xab mus rau lawv tom tsev lawm ces lawv thiaj muab Tsheej Xab coj tuaj mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tib hnub ntawd xwb ces cia li coj mus pov tseg lawm. Tom qab no ces niam tais yawm txiv lawv thiaj li tsis pub Tsheej Xab poj niam nim no nkawd rov qab tuaj mus ua daim teb ntawd lawm. Ces niam tais yawm txiv thiab dab laug lawv sawv daws lawv thiaj li tuaj tos Tsheej Xab poj niam mus nrog niam tais yawm txiv lawv nyob ces thiaj mus nrog lawv ua lawv cov teb lawm no na. Ces twb dhau los mus thaj tsam li ob peb lub xyoos tom qab no ntshe twb ze thaj tsam xyoo 1996 ntawd lawm. Thaum ntawd ces tsheej xab lawv cov teb pem los twb ciaj hav txiv yeem twb, nim no ua li tej laus hais, xyoob twb luaj xyoob niam tag lawm, ntoo twb luaj ntoo txiv tag, tsawb twb luaj tsawb niam tag ces cov txiv qav kaws nyob rau lawm pem tsheej xab cov teb pem rov qab siav ces liab los rov qab noj, kauv npua teb los rov qab noj heev lauj. Ces thiaj muaj ob niam txiv nyob hauv lawv lub zos Naj Nywb hauv, tus txiv tsev ces lub npe hu ua Paj Xauv no, nkawd txawm tuaj mus saib nyuj puag pem tshav nyuj no na. Ces thaum ntawd mas Paj Xauv nkawd lub tshav nyuj mas nyob dhau ntawm uas nim no tsheej xab nkawd cov teb ntawd rau puag pem lawm thiab no. Tsheej xab nkawd cov teb thaum ntawd ces yeej nyob tsis deb no na, los ko taw los ces ntshe heev kawg los ntshe ib xuab moos, los qab qeeb ces ntshe tsuas ib xuab moos thiab 10 tawm nas this ntawd xwb, ho yog los ceev ces thaj tsam uas xyov puas tau ib xuab moos thiab, ntshe thaj tsam li 40 50 nas this ntawd xwb ces yeej txog lawm. Ho nim no Paj Xauv nkawd lub tshav nyuj ces tseem ntxees ntawm tsheej xab nkawd cov teb ntawd rov rau sab puag nraud lawm thiab, ces nkawd lub tshav nyuj mam li nyob rau nraud. Tiam sis kiag ntawm tsheej xab lawv cov teb ntawd mas ua ib kis nruab nrab ntawd ces hav zoov loj loj no ces rov rau sab nraum Paj Xauv lub tshav nyuj nraud ces Paj Xauv muab luaj do do lawm. Ho rov los dhau plaws tsheej xab cov teb ntawd los rau nram hav zog nram no ces kuj yog Hmoob tej liaj thiab kuj yog Hmoob tej tshav nyuj do do lawm xwb thiab. Ces kiag ntawm uas nim no tsheej xab cov teb ntawd ces thiaj tseem yog hav zoov loj hav zoov laus xwb. Ces Paj Xauv nkawd ob niam txiv nkawd tuaj mus saib nyuj ntag no na, zaum ntawd ces nkawd tuaj ces nkawd txawm tuaj mus phoom pab liab uas los mus noj txiv qav kaws ntawm tsheej xab ntug teb ntawd ces Paj Xauv thiaj nqa rab niag phom kej ces Paj Xauv thiaj txawm uas nim no mus saib no, ub, cov txiv qav kaws tod mas siab siab tas zog li, npua teb mas los mus noj tshiab tshiab kawg nkaus li ho, liab mas los mus co cov txiv ntawd mas tsis paub hais li poob luam tas laws hauv xwb ntag. Ces Paj Xauv thiaj saib, ub, tsob txiv no mas yog los mus zov mas tau xwb xwb ntag no na. Ces kiag thaum Paj Xauv pom tsob txiv ntawd tag ces Paj Xauv nkawd ob niam txiv nkawd txawm rov qab mus rau lawm puag pem nkawd lub tshav nyuj lawm. Los ntawm Paj Xauv lub tshav nyuj ntawd los mus rau tsheej xab cov teb ntawd ces tseem thaj tsam li 30 tawm nas this ntawd thiab mas thiaj txog no na. Ces Paj Xauv nkawd ob niam txiv nkawd mus txog rau lawm pem teb ces tuaj mus saib nyuj. Ces nkawd tuaj ces ua cas ho tsis pom ib niam tub nyuj lawm ces nkawd thiaj txawm tau pw pem teb tso saib saib tag kis puas pom ib niam tub nyuj ntawd los no na. Ces nkawd thiaj pw pem teb pem ces Paj Xauv tag kis kiag sawv ntxov tsees xwb ces Paj Xauv thiaj hais rau Paj Xauv poj niam tias, Ua no na koj niam na, nim no ib pliag kaj ntug ces koj saib seb puas pom ob niam tub nyuj ntawd los, es kuv rov qab mus lawm nram uas lawv qub teb nrad, es kuv sim rov qab mus saib seb cov txiv nrad puas muaj tsiaj los lawm. Ces Paj Xauv thiaj txawm hais li ntawd rau Paj Xauv poj niam ces Paj Xauv txawm uas cuab tib ntxo pem los ntag. Ces Paj Xauv los mus txog rau lawv puag nram lawv cov qub teb nram no, ces Paj Xauv los mus saib tab tom thaum ntawd ces ntuj tab tom yuav luag kaj ntag. Ces Paj Xauv thiaj los mus ua tsuag tsuag tau ib qho chaw rau pem toj zog, cov txiv ces nyob rov qab rau pheev sab nram no tag nrho lawm. Ces nyob rau pem ces kuj ho tsis deb deb npaum cas thiab ces tab tom hais tias koj nyob rau pem ces koj nyob qhov siab lawm ces tsiaj tej los los koj tua tau tag nrho ho cov liab tej nim no yog los mus saum ntsis ntoo los koj yeej tua txog tib si, yeej tua raug tib si ntag no na. Ces Paj Xauv thiaj mus nyob rau pem. Ua cas Paj Xauv nyuam qhuav mus ua kiag tau chaw, Paj Xauv nyuam qhuav zaum tib nyuag pliag xwb thaum ntawd ces ntuj tab tom yuav luag kaj thiab, tav caij uas nas ncuav tab tom tuaj zom zaws ntag no na. Ces ua cas Paj Xauv txawm hnov zoo li leej twg maub ri ruag ri ruag ri ruag zoo li leej twg tho tho kev tuaj thiab. Thaum no Paj Xauv thiaj xav hais tias, Ob, tsis yog muaj neeg tuaj mus zov txiv thiab pob. Paj Xauv nyob nyob ib pliag thaum ntawd ces yeej pom kev tsis tau tseeb, pom neeg los tsis tau paub hais tias yog leej twg no na. Ces Paj Xauv ntsia no ua cas khaub co nto co nto nrad tuaj, mloog xav hais tias tsam ib pliag yog npua teb yog tsiaj dab tsi tuaj no. Tiam sis koj mloog ces yeej hnov zoo li tho kev ntag, ruag, ruag, ruag no tuaj zoo li yeej feeb kev tas zog tas zog tuaj. Paj Xauv thiaj xav tias, Ob, yuav tsum yog neeg tuaj mus zov txiv xwb tsis yog npua teb. Ces Paj Xauv tsis npaj phom li ntag. Ua cas tib pliag ntawd ces tuaj mus ces pom co nto co nto co nto tuaj, tuaj tib tug dub nciab zoo li yog ib tug neeg ntag. Ntsia zoo li nqa rab phom thiab zoo li uas nqa rab riam ces yeej txiav tsuj tsuag tsuj tsuag tuaj. Ces tuaj mus txog ntua ntawm Paj Xauv ntawd nram hav zog cov hauv paus txiv kiag hauv nruab nrab hauv ntag no na. Paj Xauv ho nyob rov rau yav pem qaum tsaws lawm ces tus ntawd tuaj mus txog ntua hauv nruab nrab hauv ces cia li tuaj mus thob chaw ri ruag ri ruag hauv ces vus tsuag tsuag. Ces cia li tuaj mus zaum, Paj Xauv yeej pom zaum kiag hauv lawm. Ces thaum uas zaum kiag rau hauv ces nim no ho ntim ib tsob uas nim no txiv qav kaus ntawd lawm ces Paj Xauv ntsia tsis pom. Paj Xauv thiaj xav hais tias, o, yog neeg tuaj nram zos tuaj mus zov ntag. Ces Paj Xauv thiaj txawm xuas ob peb suab seb yog leej twg no na. Paj Xauv xuas kiag ob peb suab ntawd no ua cas ntsiag to xwb tsis hnov teb li ntag. Paj Xauv rov qab xuas kiag ob peb suab tom qab no ntsiag to xwb thiab ntag, tsis hnov teb li ntag no na. Thaum no Paj Xauv thiaj xav tias, npab, ua cas leej twg cas tsis teb li ne? Ntxim li yuav yog neeg nram zos xwb na, qhov no yuav tsis muaj lwm qhov chaw tuaj na. Ces Paj Xauv thiaj xav hais tias, cia kuv sim nqis kiag mus nrad seb yog leej twg. Ces thaum ntawd los Paj Xauv kuj ho ntshai tsam ces nim no nws ho xav yuam kev li cas hais tias Paj Xauv yog tsiaj thiab ces ho ua phom yuam kev tuaj rau Paj Xauv thiab, ces Paj Xauv thiaj li thau kiag tau lub teeb hauv hnab coj los mus yoj kiag coj los mus taws ces muab yoj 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 ces pom ntxim li ua kom ntsa kiag rau nrad, yawg es kom yawg pom ntag no na. Ces Paj Xauv muab lub teeb ntawd yoj ces Paj Xauv thiaj sawv nqis los ces ua cas Paj Xauv los kiag ob peb ruam nram no txog ntua nram qhov uas Paj Xauv pom zoo li tuaj mus thob thob chaw nram no no, ub, du lug xwb tsis muaj dab tsi li. Saib kiag ntawm tsob qab ntoo ntawd zoo li uas nim no yeej tsis pom ib qho dab tsi li ntag no na, hais tias yuav yog neeg tuaj mus thob li ntag. Thaum no Paj Xauv thiaj poob siab nthav thiab zoo li Paj Xauv ib ce xob vog, xav kiag hais tias tsam ib pliag lam yog tus uas tuaj mus tuag pem no xwb lauj, tsam ib pliag lam yog tsheej xab xwb lauj. Ces thaum no ces Paj Xauv mas tsis paub hais thaum ntawd ces ib ce ces pob qav kaws sawv zom zaws ho txia zias pob tw ces luaj nkaus ob nti li tej laus hais xwb ces Paj Xauv cia li lem hlo rov qab. Ces thaum ntawd Paj Xauv lem hlo ces ntshai dhau lawm ces cia li tig hlo tau txoj kev khiav los mus nram tsev ntag. Khiav kiag los mus nyuam qhuav dhau plaws tsheej xab cov teb ntawd ces Paj Xauv xav zoj hais tias, ub, tshuav kuv poj niam nyob puag pem tshav nyuj sav. Ces thaum no ces Paj Xauv thiaj li rov qab lem hlo los mus pem Paj Xauv poj niam ntag. Paj Xauv los mus dhau plaws ntawd xwb ces ua cas hnov kiag ib lub suab txiv neej yawg hu hu puag tim no tuaj ntag no na. Hnov zoo li kev hu kev luag kev hu kev luag tim no tuaj ntag. Thaum no mas Paj Xauv mas ntshai tsis ntshai li khiav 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 mus txog ntua tim tsev teb. Txog ntua tim tsev tshav nyuj tid ces Paj Xauv poj niam tseem pub pub nyuj ces Paj Xauv mus ua ntsej muag tuag tag tid. Paj Xauv poj niam thiaj nug tias yog ua cas. Paj Xauv thiaj qhia tsuag tsuag tias ntshe yog mus ntsib tsheej xab los. Ces thaum no mas Paj Xauv thiab Paj Xauv poj niam nkawd mas zoo li ib ce qaub tag pem li. Paj Xauv nkawd thiaj tos ib pliag tshav ntuj ci luas tuaj es qhov txhia qhov chaw sov swb so lawm ces Paj Xauv nkawd ob niam txiv nkawd thiaj rov qab los. Ces nkawd los ces thaum ntawd nkawd los mus txog ntua rau ntawm tsheej xab teb ntawd es txog ntua ntu kev uas Paj Xauv mus zov cov txiv ntawd ces yeej ntshai ntshai kawg nkaus li lawm no na. Ib ce ces pob qav kaws yeej xob zom zaws lawm ntag, ces yeej hnov tsis tau ib qho dab tsi nrov li lawm ntag no lauj. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ces ntshe yog cua hlob los xyov yog ua cas ib tsob niag ntoo nyob ntawm uas qaum kev ntawd txawm cia li vau nrov vag no ces Paj Xauv nkawd ob niam txiv cia li sib tw khiav lauj. Ces Paj Xauv niag txiv neej Paj Xauv muaj zog ces Paj Xauv khiav ceev ces Paj Xauv tsis tos Paj Xauv poj niam ces Paj Xauv poj niam cia li los mus ntog teb pem uas nim no tsheej xab qab teb pem ces thaum ntawd tsis paub xyov khiav ceev dhau lawm es ntshe uas ntog muaj ceem los xyov ua cas. Paj Xauv poj niam rab mus txuas nyob saum lub kawm tuaj yeem poob los mus rau pem hauv ntej es Paj Xauv poj niam swb los mus es tej rab mus txuas tib teb ua nws Paj Xauv sab uas Paj Xauv poj niam sab plab ib sab plab rov rau sab xis ntawd ntuag kiag ib daig luaj nkaus peb nti no, roj mas tawm dawb paug hauv xwb. Thaum no ces Paj Xauv poj niam thiaj quaj da luam pem ces Paj Xauv mam li tig kiag rov qab los mus saib ces Paj Xauv poj niam ntog pem ces Paj Xauv mam los mus saib ces ntshav liab vog xwb. Paj Xauv mam saib ces yog rab mus txuas raug ces Paj Xauv mam li dua kiag tsho los mus ces mus de kiag tau ob peb uas nim no tsuag nplooj laj kab dais coj los mus zos tsuag tsuag ces muab npuab kiag rau ces thiaj muab Paj Xauv poj niam pus pus los ces muab pus los mus txog tsev. Paj Xauv poj niam plab to loj heev ces cov laus nram no lawv thiaj muab Paj Xauv cem cem hais tias ua li cas es yus twb yog tus txiv neej yawg tsim nyog yus yuav nim no ua siab tawv qhawv hais tias cia tus poj niam ua ntej, es yus tseem yog tus xub hua kev khiav ua ntej thiab. Ces tus twg los tus thiaj muab Paj Xauv cem cem li ntawd tag. Tom qab no ces Paj Xauv thiaj li hais rau Tsheej Xab lawv cov kwv tij hais tias kom Tsheej Xab lawv cov kwv tij ntawd nim no tshuav lawv qhov av ntawd es kom lawv sawv daws sib pab mus muab luaj es kom Tsheej Xab lawv cov kwv tij ntawd mus tso nyuj tso twm rau kom qhov ntawd ua ib ntu kev sov rau Paj Xauv lawv mus saib lawv cov nyuj cov twm. Ces Tsheej Xab lawv cov kwv tij los nyob rau pem kuj ho ib nyuag qhov deb thiab ces thaum ntawd av liaj av teb av tshav nyuj tshav twm tej ntau ntau thiab ces lawv thiaj hais tias kav liam lawv tsis luaj lawm ces cia Paj Xauv luaj. Paj Xauv thiaj mus muab luaj qhov ntawd ces thiaj dub lug ces tom qab no thiaj tsis pom dab tsi lawm no na. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg uas mloog mov thiab tshua txhua leej txhua tus, kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem qee nej lub sij hawm tig los koom kuv zaj ntawm no thaum lub hauv paus los mus txog rau thaum xaus no thiab. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no rov qab npaj tau ib zaj dab neeg phim nyuj vais no coj los mus tham pub rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es thov caw nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog ntu no thaum pib mus rau thaum xaus, seb kuv ho yuav tham tau zoo li cas. Nyob rau thaj tsam li xyoo 1972 ntawd, yawg Nyiaj Hawj lawv mas lawv yog cov Hmoob nyob rau sab Moos Pheeb Moos Nyaj ntawd. Ces lub sij hawm no los teb chaws yeej muaj tsov muaj rog hnyav heev, ces nom tswv los yeej looj looj koov sawv daws tej me tub me nyuam heev li. Ces yawg Nyiaj Hawj los yawg yeej tsis tshua txaus siab rau tej yam zoo li no, rau qhov yawg Nyiaj Hawj twb muaj ib tug tub twb tuaj mus ploj tuag rau tej tsov tej rog no lawm. Ces yawg Nyiaj Hawj yeej tsis txaus siab rau tej yam zoo li no, nom tswv pheej tas zog tuaj looj koov sawv daws tej me tub me nyuam. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj li coj tau muaj li kaum tawm leej kwv tij nyob hauv lawv lub zos Moos Pheeb Moos Nyaj hauv tuaj mus nyob rau puag tim lub roob dig muag. Mas lub roob dig muag no tas niaj tag txwv txwv lawm puag tim lub roob no yeej tsaus huab nti xwb no na. Ces hu ua nyob hauv no ntsia thiab caij nyob hoom saud ntsia tuaj xwb ces yeej tsis paub hais tias muaj neeg nyob no. Mas yuav tsum yog koj yeej taug kev taws tuaj mus pom tej chaw nyob tej vaj tej tsev mas koj thiaj paub hais tias muaj neeg nyob xwb. Ces yawg Nyiaj Hawj lawv yeej tuaj mus nyob muaj li kaum tawm yim rau puag saum lub roob dig muag saum no. Ces ua li hais ntawd na, lub niag sij hawm ntawd teb chaws muaj tsov muaj rog ces yeej tsis zoo xuas riam xuas phom tua ib tug tsiaj kom muaj suab nrov li os. Feem ntau ces kev tsham zoov tsham tsuag thaum yawg Nyiaj Hawj lawv tuaj no ces yeej yog nyob yeej yog xuas hneev tej lossis cuab ntxiab cuab yej tej xwb. Mas yog hais tias tsis cas pees tiag tiag lawv yeej tsis lam xuas phom tej tua li, rau qhov ntshai nyab laj los ntshai npaum, ho ntshai nyob hoom los ntshai npaum na. Ces lawv tuaj mus nyob li no ces yeej ua li tham ntawd yus yeej tuaj ua neeg qus, Hmoob los yus tsis nrog, ho nyab laj los yus tsis nrog. Ces yawg Nyiaj Hawj mas yawg yeej phem os. Hu ua ib tug Hmoob no tuaj mus pom yawg Nyiaj Hawj lawv cov kwv tij nyob tid xwb ces yeej tsis pub rov qab los tsev li. Yawg Nyiaj Hawj yeej tsis xuas phom tua, tiam sis yawg Nyiaj Hawj mas yawg txawj tej khawv koob tua nyuj ciab zeb ntais, txawj tej khawv koob tso qe zeb qe hlau no ces tus neeg ntawd ploj los xwb ces yawg Nyiaj Hawj yeej tso tej no lawv qab tuaj mus tom tuaj mus tua tuag li. Ces yeej tsis pub rov qab los kom txog vaj txog tsev li os. Ces thaum ntawd sawv daws kuj tsis zoo xuas riam xuas phom tej tua nas tua noog tej kom muaj suab ces yawg Nyiaj Hawj nkawd ob txiv tub nkawd thiaj li tuaj mus cuab tau ib zaj ntxiab rov qab rau puag pem roob Poov Nquab. Mas sab pem lub roob Poov Nquab pem no mas yeej hais tias muaj ob niam txiv phim nyuj vais nyob pem no na. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd tuaj mus zaum no ces hais tias ntshe nkawd tuaj mus thab tau tus txiv ntag no. Ces nkawd tuaj mus suav nkawd cov ntxiab ces muaj ib rooj txawm txhais mag ib tug tsiaj dim lawm. Tus tsiaj no mas cov plaub zoo li plaub nas kos tsim tsawv tiam sis mas yeej tsis pom yog tus tsiaj zoo li cas li. Muab rooj ntxiab ntawd khawb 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 rooj ntxiab qawj tag ces tus tsiaj no dim lawm. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd txawm rov qab tuaj muab rooj ntxiab no caws rau. Ces tag kis nkawd tuaj suav los rov qab mag li qub thiab, rov qab muab rooj ntxiab ntawd khawb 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 rooj ntxiab ntawd nkoj tag ces rov qab dim lawm. Ces ub rooj ntxiab no txhais ob zaug tej zaum yuav mag ib tug tsiaj xwb, rau qhov cov plaub yeej zoo muaj tso yuav thooj ib yam nkaus, ho tus xeeb ceem los yeej muab rooj ntxiab khawb khawb nkoj tag ces dim lawm xwb. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj li hais tias ua li no, Tej zaum rooj ntxiab no me zog lawm ces ntaus tus nas tsis tuag, ces nkawd thiaj li txiav tsuj tsuag tau ib tug qhaub luaj nkaus caj dab teg ntag no na, coj los mus pauv kiag rau tus qhaub ntawd ces nkawd ob leeg caws ntag no lawm rooj ntxiab ntawd. Ces nkawd muab rooj ntxiab ntawd caws kiag tag nrho rau ces rov qab fus nplooj qhuav tej tawm tag nrho, rov qab muab tej av ntawd plias tau rau tag nrho ces nkawd txawm suav tuaj mus lawm. Ces nkawd tuaj mus suav nkawd cov ntxiab nto plaws rov qab rau pem sab nraum no. Rov qab los txog rooj qub ntawd ua cas rooj ntxiab ntawd ho rov qab txhais dua lawm. Tsis mag li ntag, rov qab muab av khawb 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 av qawj qees plaub les dawb vog ntawd ces rov qab lawm lawm. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj li hais tias ua li no, cuab npaum cas los cuab tsis mag lawm, ces cia cuab hlua rau tsom txhob cuab ntxiab lawm. Ces nkawd thiaj muab rooj ntxiab ntawd rhuav tsuj tsuag tag nrho ces nkawd thiaj li txhos kiag ib tug qhaub rau cuab kiag ib rooj hlua taws rau. Ces nkawd txawm rov qab los tsev lawm. Tag kis sawv ntxov nkawd rov qab tuaj suav, rooj hlua rov qab txhais lawm thiab ntag, rov qab ua plaub hle dawb vog ntawd tsis mag thiab. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj li hais rau yawg Nyiaj Hawj tus tub hais tias, Ob, me tub lauj, tej zaum tus tsiaj no wb tsis qhaj noj ces cia li cuab hlua los tsis mag, cuab ntxiab los tsis mag, twb pauv qhaub loj qhaub me rau tag tsis mag ces ua li no na, wb yeej tsis qhaj noj lawm, ces muab xov rau. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd ob txiv tub nkawd thiaj txawm muab rooj ntxiab ntawd xov rau lawm. Ces tag kis ntawd nkawd thiaj txawm suav nkawd cov ntxiab ntawd ntxeev rov qab los rau pem sab nraum no, rov qab caws cov ntxiab rov qab los. Ces los txog rau puag pem chaw pem no ces twb hais tias tag kis sawv ntxov ces nkawd yuav rov qab los tsev lawm xwb no na. Ces nkawd los mus nyob los mus tseev nkawd tej nas tej tag ces ib nyuag chim ces thiaj hais tias ua no tseem ntxov thiab ces tsis pom qab mus dab tsi ces wb mus zov nkuaj hauv poov. Ces nkawd ob txiv tub nkawd thiaj rov qab nqa hneev ces thiaj txawm tuaj mus zov nkuaj hauv poov lawm. Nram no mas muaj lub poov nkuaj coob coob tas kev na. Ces nkawd ob txiv tub nkawd txawm nqis los mus zov nkuaj hauv poov nram no. Ces nkawd twb tuaj mus tua nkuaj hauv poov ib tsam tsaus ntuj ces nkawd mam taws tsau los. Ces nkawd los txog rau ntawm nkawd lub chaw no ces ua cas leej twg ho los khi tau ib tug nas kos rau ntawm nkawd lub chaw ntawd. Tus nas kos tseem zoo zoo nkauj tas kev, tshuab txij txeg txij txeg, tshuab plig pleg plig pleg ntawd. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj hais tias, Ub, tsis yog muaj neeg tuaj pob, nyob tsam yog neeg puag nram zos lawv tuaj mus yos ne. Thaum no ces nkawd ob txiv tub no nkawd yeej mus tsis ntshai tsam muaj neeg tuaj pom nkawd ces nyob tsam lawv ho mus qhia neeg nram zos thiab ces lawv ho yuav tuaj ua li cas rau lawv thiab no na. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd yeej npaj hais tias nyob tos ib nyuag pliag seb leej twg los. Mas yog ua neeg tuaj yos hav zoov xwb, neeg tuaj pom yus xwb mas lawv yeej tsis lam tua yus li. Tiam sis yawg Nyiaj Hawj mas yawg twb npaj khwv yawg lub siab phem hais tias nyob tos ib nyuag pliag, tej zaum yuav tsis coob thiab. Tuaj yos li no xwb mas tej zaum heev kawg los thaj tsam li plaub tsib leeg ntawd xwb. Ces cov no xwb ces yog yawg Nyiaj Hawj tso yawg Nyiaj Hawj tej nyuj ciab zeb ntais tuaj mus tua ces yeej tuag tas li os. Ces yawg Nyiaj Hawj thiab yawg Nyiaj Hawj tus tub nkawd thiaj li txawm los mus rauv taws los mus nyob ib nyuag pliag ntawd. Ces tus nas kos no mas yeej muab khi plaub tes plaub taw dai zoo zoo ces yeej ua luam luam tuam tas zaj tas zog xwb. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd nyob nyob ib nyuag pliag ntawd ces nkawd txawm pib muab nkawd cov nquab ntawd los mus plhov, yuav npaj nqa mus tseev. Ces nyuam qhuav chob kiag thawj tug nquab ces kiag rau qhov cub xwb ces tus nas kos ntawd ces tsis paub hais, nti npaum raug dab ho ua nge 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 ntawm txoj ncau, txoj ncau kav theej ntawd xwb ces ua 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 ces muab txoj ncau kav theej no ntswj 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 tu nrho poob nthav hauv av ces khiav kiag lawm ntag no na. Ces tus nas kos ntawd yeej khiav ploj ntais rau hauv kwj ha lawm no na. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd kuj xav hais tias tsis yog nkawd tus ces kav liam. Nkawd txawm plhov plhov nkawd cov noog ntawd tas ces nkawd txawm tuaj mus tseev nkawd cov noog tom hav dej lawm. Ib nyuag pliag nkawd twb tseev nkawd cov noog tas nkawd twb rov qab los. Ces ub ua cas los txog ntawm chaw ntawd nkawd tawm ib leeg ib teg tsau cig ntshav thuav los nram no los. Ua cas los txog ntawm chaw ntawd ces cas pom leej twg zaum tib pob tom nkawd lub chaw tod tuav rawv ib lub yeeb thooj. Ces ub thaum ntawd ces tus tod los yeej pom nkawd lawm thiab. Ces nkawd saib zoj tus tod pom lawm ces yuav nkaum los tsis zoo nkaum, ib leeg xwb ces nkawd thiaj li ncaj nraim rau tom chaw tod. Ces ua cas nkawd mus txog ntua tod no ho yog ib tug Hmoob. Ces nkawd kuj los nrog tus yawg Hmoob no tham tham ib nyuag pliag ntawd ces yawg Nyiaj Hawj yeej xav hais tias ub tus yawg Hmoob no mas tsis tau pom dua li, xyov nws yog Hmoob Nyab Laj los yog Hmoob Vaj Pov li. Ces ntshai tsam lawv ho tso tus Hmoob no tuaj xwb yawg Nyiaj Hawj nkawd xwb. Ces yawg Nyiaj Hawj yeej hais tias npaj ib nyuag pliag ces yog tus Hmoob no mus xwb, kom ploj qhov muag xwb ces tua li xwb ntag no na. Ces tus yawg Hmoob no nrog yawg Nyiaj Hawj nkawd tham tham ib nyuag pliag ntawd ces nws txawm lawm lauj. Lawm ploj qab ntais xwb ces yawg Nyiaj Hawj thiaj thau kiag yawg Nyiaj Hawj cov nyuj ciab zeb ntais los txheev tsuag tsuag txhib kiag lawv qab mus. Ces yawg Nyiaj Hawj txhib kiag cov nyuj ciab zeb ntais no lawv qab mus kiag xwb ces hnov quaj tawg nrees nkhaus vos nram kwj ha nram tuaj. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj paub kiag hais tias tus no tsis yog neeg, yuav tsum yog phim nyuj vais lawm. Ces hmo ntawd ces nkawd ob txiv tub nkawd pw ib hmos ntsiag to, tag kis ces nkawd rov qab los tsev. Ces hais tias tus phim nyuj vais no ces yeej tuag li no na. Yawg Nyiaj Hawj muab tua zaum no ces yeej tuag li, tiam sis tus no mas yog tus txiv. Mas ob niam txiv phim nyuj vais no mas tus maum heev dua tus txiv no na. Raws li tham no, phim nyuj vais lossis tej yam tsiaj no mas muaj tej khub mas tus txiv heev dua tus maum, tej khub mas tus maum heev dua tus txiv, tej khub mas tus txiv me dua tus maum, tej khub mas tus maum ho me dua tus txiv, tej khub tus txiv me me tiam sis mas tus txiv heev dua, tej khub tus maum me me tiam sis tus maum heev dua. Mas feem ntau mas cov tsiaj no yeej zoo li no ntau xwb no na. Ces nkawd ob txiv tub no nkawd txawm rov qab los rau puag nram zos lawm. Ces nkawd los mus tau li tsib rau hnub tom qab no, rov qab zoo tuaj mus xyuas nkawd cov ntxiab ces yawg Nyiaj Hawj thiaj li hais rau yawg Nyiaj Hawj tus tub hais tias, Me tub, kuv los tsis khoom thiab ces koj coj txiv Tsav Pov tus tub tso es neb sib ua luag, neb mus xauj cov ntxiab, nyob tsam los ntev ntev lawm ces mag tsiaj mag nas tej nas lwj tag lawm. Ces txawm kom yawg Nyiaj Hawj tus tub no thiab kom yawg Nyiaj Hawj ib tug kwv lub npe hu ua Tsav Pov rau tus tub nrog nkawd ob leeg no sib ua luag tuaj mus xyuas cov ntxiab no na. Ces yawg Nyiaj Hawj tus tub no thiab tus kwv ntawd nkawd thiaj li tuaj mus. Nkawd yeej zov tau xub zoo zoo tib si ces yeej hais tias npaj tuaj mus zov nquab hauv poov thiab tuaj mus xyuas cov ntxiab no los mas. Ces nkawd tuaj mus txog ntua rau puag pem cov ntxiab pem no ces thawj hnub ntawd nkawd tuaj mus xyuas tsuag tsuag cov ntxiab tag nrho ces coj cov nas los mus tseev tsuag tsuag qhav cia ces nkawd txawm tuaj mus zov nquab hauv poov. Ces nkawd tuaj mus txog ntua tom lub poov tom no ces yeej muaj ib tsob tsab ntoo qhuav sawv ntseg ntsees sab tid no na. Ces nkawd nyob sab tim no ntsia tuaj mus rau tim tsob tsab ntoo tid mas pom ib tug liab zaum tib pob tid. Tiam sis siab siab ces nkawd xuas hneev xwb ces nkawd tua tsis raug, ces nkawd txawm tsis tua no na. Tiam sis mas tsob ntoo no mas yeej yog tsob ntoo uas cov nquab txhua txhua tus nquab yuav los hauv poov mas feem ntau cov nquab ya los mus tsaws tag nrho rau tsob ntoo no, ua tshav daws rau tsob ntoo no ces los mus xam ib ncig ntawd tag ces cov nquab mam li nqis los hauv poov no. Ces nkawd txawm tuaj mus zov zov ib nyuag pliag ntawd ces cov nquab ya los mus npog luas rau tsob ntoo ntawd ces tus liab ntawd muab tsob ntoo ntawd co thiab qw tsob ntoo ntawd mas tsis paub hais, suab mas tawg nrees suab mas nrov tsis nrov, ua nws cov nquab ntawd ces cia li ya rov qab tag nrho lawm. Ib nyuag pliag rov qab los ib pab los tus liab ntawd rov qab ua npaum qub ces cov nquab no tsis tsaws poov li lauj. Ces nkawd tsis tau tua li lauj. Nkawd tshoob tshoob ob peb hneev rau los tsis raug tus liab no li. Ces tus liab no txooj kum yuav seej tag npaum. Nkawd muab tsob ntoo khob npaum cas los tus liab tsis khiav li. Ces hnub ntawd ces tus liab no yeej muab cov nquab ntawd lawv ib hnub li, nkawd yeej tsis tau tua li ntag no na. Ces nkawd txawm rov qab los pem chaw pem no ces niag liab los nyob siab thiab nkawd tua tsis tau ces rov qab los. Ces los txog pem no nkawd kuj hais tias hmo no tsis zoo hmo ces muaj tus liab no lawm. Ces cov nquab los pes tsawg los, los tsaws tsis tau poov, tus liab no muab lawv ya tag lawm. Yog li ces nkawd txhob rawm los tsev tso es tag kis tso nkawd rov qab tuaj zov seb tus liab no tej zaum yuav tsis los lawm ces nkawd mam li tuaj tua. Tag kis sawv ntxov, sawv ntxov tsees xwb nkawd los, nkawd rov qab los rau lub poov. Tus liab twb rov qab nce mus nyob rau puag saum lub ntsis ntoo saud dua lawm. Ob, ua li cas los tus liab no tsis khiav. Ces nkawd thiaj li hais tias, Ob, yog zoo li no ces tsis tas zov li, tsis nqa phom thiab ces nqa hneev xwb ces. Tus liab los nyob saud lawm ces ib nyuag chim ces tus liab yeej rov qab ua npaum qub. Ces tej zaum yeej yuav tsis tau tua li, saib li cas los tej zaum tus liab no yuav tsis khiav lawm. Tiam sis nkawd tsis paub na, tus liab no mas hais li ntawd yog tus maum ntawm ob niam txiv phim nyuj vais uas thaum tus txiv los yawg Nyiaj Hawj tso nyuj ciab zeb ntais tua ntawd. Ces tshuav tus maum no yeej tsis txaus siab rau lawv cov uas pheej tuaj nrwb zoo nrwb tsuag no lawm. Ces tej zaum nws yeej xav los mus thab lawv ntag, tus maum no mas heev na. Ces ob tug kwv tij nkawd saib tej zaum li cas los ib nyuag chim ces yuav tsis tau tua nquab ces nkawd thiaj txawm rov qab los tsev. Nkawd los rau pem chaw pem no ces los mus npaj tsuag tsuag nkawd cov nra ces rov qab los rau puag nram zos lawm. Ces nkawd los txog rau nram zos nram no twb los mus nyob tau li plaub tsib hnub rov qab zoo tuaj mus suav ntxiab lawm. Ces nkawd txawm sib yaum rov qab tuaj mus suav nkawd zaj ntxiab pem no ntag no na. Nkawd thiaj hais tias, nquab hauv poov los coob thiab, yuav mus tua nquab hauv poov thiab ces tsam niag liab tseem rov qab nyob ntawm tsob ntoo thiab ces nqa phom tuaj, tso es yog nws nyob saum ntsis tej los thiaj xuas phom tua raug, thiaj li tsis lawv lawv cov nquab lawm no na. Ces zaum no ces nkawd yeej nqa phom tib si tuaj. Ces nkawd tuaj mus txog ntua rau pem cov ntxiab pem no tuaj mus suav tsuag tsuag cov ntxiab tag nrho, maj nam maj noog tej muab nam muab noog coj los mus plhov tseev tsuag tsuag tag nrho ces muab qha tag nrho. Los mus rau hnub thib ob ces nkawd ob kwv tij no nkawd rov qab hlo tuaj mus zov lub poov lauj. Ces nkawd thiaj li tuaj txog ntua rau nram lub poov nram no ces ho tsis pom tus liab, tsob ntoo txawm qhuav qhawv lawm. Nkawd kuj zoo siab hais tias tej zaum ib nyuag pliag yuav tau tua nquab ntag no na. Ces nkawd tuaj mus zaum kiag ib nyuag pliag twb tsis nco qab ntsia tim tsob ntoo twb tsis pom tus liab nce no los mas, tuaj mus zaum kiag ntawm lub poov tib nyuag pliag ntawd xwb ces ua cas txawm siv rov qab zaum tib pob thooj dub nciab tid lawm. Ces tus tid yog tus liab qub tiag lauj. Ces thiaj li hais tias tsuag tsuag cheem thaum cov liab, thaum tus nquab, cov nquab no tsis tau los ces xuas phom rau tus liab tid ua ntej tso, nyob tsam ib nyuag pliag cov nquab los lawm ces tus liab tid rov qab lawv cov nquab dua. Nkawd thiaj nqa hlo phom tuaj mus ces rau ntua rau tus liab zaum tib teg rau tus liab fiav si los hauv hauv paus, ces txawm tsis tau mus khaws no na. Nkawd txawm rov qab los mus zov poov nquab lawm. Ces ib nyuag pliag ces nquab ya los ntag lauj, ya ua npoj ntws los. Ces ua li hais ntawd yeej tsis xav tua phom ntau ces cov nquab tsaws saum ntoo saud ces yeej tsis xuas phom li os, yeej yog tos cov nquab los haus dej mam li tua. Ces ib nyuag pliag ces cov nquab ya los mus hauv lub poov hauv no mas tsis paub hais, koj tib hneev rau yeej tsis ya li ntag, tsuas pom cov ces txav zog tom ntej xwb, tib hneev rau tsis ya li ntag, tsuas pom cov ces txav zog tom ntej xwb. Ces nkawd tua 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 cov nquab ntawd xub tag nrho cov nquab tsis tau ya. Nkawd thiaj li tawm plaws mus khaws tau cov nquab tsuag tsuag los. Ces maj maj thiab ces muab cov nquab ntawd khaws tau los ces dob ua dog ua dig xwb ces tua nquab lom zem thiab ces tua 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 ib nyuag pliag tsaus ntuj ces nkawd mam li los sau nkawd cov nquab ces ua cas zoo li luj twb tuaj muab nkawd cov nquab noj tag ib txhia lawm. Muaj tej tug ces muab dua tej plab tej hnyuv tawm tag, tej ncej puab tej tis tej tu tag li. Ces nkawd kuj xav hais tias tej zaum muaj luj tej los noj ntag no na. Ces nkawd txawm muab nkawd cov nquab no ntim tsuag tsuag tag ces txawm mus nrhiav tus liab uas nkawd tua poob sab tim tus ntoo tid. Ces mus nrhiav ho tsis pom tus liab lawm. Ces nkawd txawm hais tias, Ab, niag liab xwb ces niag nqaij ua luam lees ces kav liam, tej zaum tua raug tsis tuag ces ntshe nws khiav lawm. Ces nkawd txawm los npaj nkawd cov nra ces los mus rau puag pem lub chaw so. Ces los txog pem no ces nkawd txawm los mus nqa dej, coj cov niag nquab uas cov nquab ntawd mas ib co yeej ntshua tag li ntawd ho ib co mas tseem zoo zoo nkauj. Ces nkawd txawm coj cov niag nquab los tso pem no ces hais tias mus nqa dej tso noj ib nyuag qhov hmo ces nkawd yuav tseev cov nquab ntawd. Ces nkawd mus nqa tau dej nram hav dej los xwb ces ua cas los txog pem no ces nkawd cov nquab ces ntuag ua luj ua liam tag li ntag. Tej tug ces yeej tsis pom tej ncej puab tej li lawm, tej tug ces plab hnyuv tawm tag, tej tug ces tej nqaij tej ces muab khawb ua dog ua dig tas li. Ces yawg Nyiaj Hawj tus tub thiaj hais rau yawg Tsav Pov tus tub hais tias, Tej zaum yuav tsum yog luj xwb xwb li. Ces ua li no wb zov tso wb nkaum ib nyuag pliag saib puas pom los, yog los ces muab tua kom tag tso, yog tsis tua mas hmo no yeej tsis tau luag pw thiab. Ces nkawd thiaj nkaum kiag sab pem qaum tsev pem ces nkawd yeej tsis tau kov nkawd cov nquab li os. Npaj rawv rab phom nyob pem qaum tsev pem no ces ib nyuag pliag ces ua cas pom nqi hmab co nto saum ntoo los ntag no na. Ces nkawd ntsia zoj ces ua cas tib tug liab dub nciab luaj nkaus tus qub thaum nkawd tua tom poov nquab tod ntag, nqis kiag saum cov ntoo saud los. Ces cia li nkag hnav los muab nkawd cov nquab ntawd dua mas mus xuas kaus hniav ntxo mas ua do ua dig, muab cov nquab ntawd fiav nplawm tej ntawd. Ub, ua cas xav hais tias yog luj no yog tus liab no sav. Ces nkawd thiaj nta hlo phom rau tus liab ntawd tib teb rau, ces tus liab ntawd ces ntswj pes lees ob peb nplawg muaj muaj ceem ntawd ces dhia kauv pes lees rau puag hauv kwj ha lawm. Ces nkawd los nkawd niag me nyuam yaus xwb ces tsis paub dab tsi thiab ne, tus tsiaj no twb los ua npaum no rau nkawd los nkawd tsis paub thiab. Ces nkawd txawm rov qab los muab nkawd cov nquab plhov tsuag tsuag tag nrho ces muab tseev tsuag tsuag qha lawm, ces hais tias npaj tso tag kis xwb ces yuav rov qab los tsev no na. Ces hmo ntawd ces nkawd noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces nkawd txawm pw lawm, pw pw ib nyuag pliag tsaug ib tsig zog tsim los ces ua cas yawg Tsav Pov tus tub ces cia li pib raws plab lauj. Ces raws plab mas tsis paub hais, mob ib zaj ib zaj ib zaj mas yawg Tsav Pov tus tub ntawd mas ntswj lees ntswj lees xwb ces ub, ob niag kwv tij nyob puag pem hav zoov xwb tshuaj los tsis paub. Ces thiaj li hais tias mob koj plab heev lawm ces rov qab lauj, ua tiag ntxeev mus nram zos tso saib cov laus puas paub tshuaj li cas. Ces nkawd thiaj sib pus khiav los mus na. Ces los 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 ces los twb tsis tau txog zos ces yawg Tsav Pov tus tub ntawd twb txhawm chim ua li hais muab hais lo lus txaj muag twb tso quav ntshav ces twb tuag lawm. Ces los ces los twb tsis tau txog zos lawm. Ces yawg uas Nyiaj Hawj tus tub no saib yawg Tsav Pov tus tub ntawd tuag lawm, tus kwv tuag lawm, ces ho ze zos lawm thiab ces yawg thiaj li khiav khiav los nram zos no los caum cov laus. Ces lawv thiaj li tuaj ev yawg Tsav Pov tus tub no, tuaj kwv yawg Tsav Pov tus tub no los rau nram zos. Ces coj los txog nram no ces niag tuaj nyob twj cuab nkaum tsov nkaum rog li ntawd xwb ces niag yeej tsawg tsawg na, tsis pom qab ua dab ua qhua, tsis pom qab ua kev ua cai. Ces yawg Nyiaj Hawj tus uas coj lawv tuaj no, yawg Nyiaj Hawj thiaj hais rau yawg Tsav Pov hais tias, Tsav Pov na, tsam no tus me nyuam zoo li no lawm, ces seb yog koj hais tias koj ua txiv koj yuav rov qab coj mus ua dab ua qhua hauv zos los tsis cheem koj, ho yog koj hais tias hauv zej hauv zos los tej nom tej tswv teb chaws muaj tsov muaj rog, tej nom tej tswv loj looj koov sawv daws koj tsis mus los peb ob peb yig saum no peb lam muab tus me nyuam ua dab ua qhua tsuag tsuag ib hnub ces peb coj mus faus xwb. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj hais li no rau yawg Tsav Pov. Ces yawg Tsav Pov thiaj hais rau yawg Nyiaj Hawj hais tias li cas los yuav tuaj tsis tuaj los sawv daws twb tuaj ua ke lawm, ces tej zaum yuav tsis rov qab lawm. Yuav rov qab los tom qab lub teb lub chaw tag tsov tag rog kom tej nom tej tswv txhob looj koov tej me tub me nyuam lawm, tso sawv daws mam li rov qab. Ces lawv thiaj muab yawg Nyiaj Hawj tus tub ntawd sib ntsauv tsuag tsuag ib hnub ntawd xwb ces muab coj mus pov tseg. Ces lawv thiaj muab yawg Tsav Pov tus tub ntawd pov tseg ces yawg Nyiaj Hawj thiaj li hais rau yawg Tsav Pov tias, Tsav Pov na, koj tus me nyuam no mas yuav tsum yog phim nyuj vais tom lawm. Tham li tus me nyuam los tham, mas tus liab ntawd tej zaum yog phim nyuj vais na. Mas ua li no, sab pem mas yeej tsis muaj pes tsawg qhov rau yam tsiaj no nyob, yuav tsum yog nyob rau hauv lub tiaj ntoo nkoj hauv xwb. Ces ua li no, tom ntej no yog tsis mus muab tua mas tseem yuav looj koov tej me tub me nyuam tom ntej no ntxiv na. Ces yog koj hais tias tus tsiaj no muab koj tus tub lawm, koj los chim thiab ces npaj tso es wb mus muab tus tsiaj no tua. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj hais li no rau yawg Tsav Pov. Ces yawg Tsav Pov thiaj tias ua li npau taws thiab chim siab thiab ces mus muab tua kom tau. Ces yawg Tsav Pov thiab yawg Nyiaj Hawj nkawd thiaj li npaj tuaj mus. Ces nkawd tuaj mus txog ntua rau puag pem yawg Tsav Pov nkawd lub chaw uas yawg Nyiaj Hawj nkawd lub chaw uas nkawd tuaj cuab cov ntxiab ntawd. Ces lub tiaj ntoo nkoj ntawd mas tseem nyob ntxees rov qab rau sab hauv tiaj los. Ces nkawd tuaj mus so ib nyuag pliag ntawd ces tuaj mus saib tej chaw ntawd tag, tus tsiaj no mas tsis tshua nyob sab nraum no na. Ces yawg Nyiaj Hawj mas yeej paub hais tias tej zaum li cas los nyob hauv lawm. Ces nkawd thiaj li rov qab sawv tsees tuaj mus rau puag hauv lub tiaj ntoo nkoj hauv. Ces ub, tuaj txog hauv no ces tus tsiaj no nyob tshiab khiv no na, noj tej toov laj, noj tej plawv txoob plawv npoom, plawv kav theej hauv mas tshiab khiv xwb ntag, khawb cov ntoo hauv mas txaij koj txaij kuav xwb. Ces yog lawm tiag lauj, tus tsiaj no nyob hauv no lawm, yuav tsum yog nyob cov ntoo nkoj no ib tsob xwb xwb ntag. Ces yawg Tsav Pov nkawd thiaj xuas roob taus khob cov ntoo ntawd ntag lauj. khov khi khooj khi khooj khi khooj ib tsob dhau ib tsob ntag ces muaj ib tsob loj no tsob ntoo nkoj no, xav hais tias ntshe yuav luaj lub phawv nyob ntag. Ces nkawd khob los txog ntua tsob ntawd ces nrov plawg puag saum ntsis lawm, ya nrov plawg tib tug dub nciab ntawd rau puag nram kwj ha lawm ntag no na. Ces yog lawm lauj, tus tsiaj no nyob tsob no lawm ntag. Ces nkawd thiaj xuas taus muab tsob ntoo ntawd ntov tsuag tsuag vau hlo, tus yawg Nyiaj Hawj no mas tawv na. Yawg yeej mus kawm tau tej khawv koob ntawd los, yawg yeej keev haus tau ntshav los lawm. Ces nkawd muab tsob ntoo ntawd ntov kiag vau kiag rau ntawd ces yawg Nyiaj Hawj thiaj li hais rau yawg Tsav Pov tias, Ua no na, ib nyuag chim mas nws yuav tsum rov qab los xwb xwb os. Lub no yeej yog nws lub zes lawm mas nws yeej yuav rov qab los nyob xwb xwb ntag na. Ib chim tso wb mam li rov qab tuaj. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd thiaj li rov qab hlo los rau saum nkawd lub chaw saum cov ntxiab saum no. Ces nkawd los mus nyob ib hnub tsaus ntuj ntais ces nkawd thiaj rov qab tuaj. Ces yeej hais tias yuav tsum nyob hauv xwb xwb li ntag no na. Ces nkawd thiaj li tuaj mus sau tsuag tsuag tau ib tsuag taws los mus ces muab tus tsuag tsuag rau sab pem lub qhov khoob pem no ces nkawd thiaj cuam kiag taws rau pem no ces ncho pa lug rau nrad. Tsob ntoo no mas nws khoob plawv, tiam sis mas nws khoob tsis txog yav uas nkawd ntov ntawd no na. Ces tus tsiaj no mas nws ua me nyuam rau saum yav uas khoob kiag los mus kawg nkaus ntawd ces nws ua lub zes ua me nyuam rau ntawd. Ces nkawd muab cov taws no los tus tsuag tsuag rau sab pem lub ncauj qhov pem ces nkawd cuam taws ntws rau lub tib pliag zoj xwb ces qhov cub cig lam lug ces tas zog suav taws los pov rau ces hnov nti kig kaug kig kaug kig kaug hauv ntag no lauj. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces hnov quaj nrov zeb hauv lub qhov ntoo hauv tuaj ces tib ntsab rau nkawd lub cub tawg ntawd ces hluav taws mas tsis paub hais txim taws mas ya liab vog hos tw taws ces ya ntog nqeeg xwb ntag. Ces nkawd thiaj saib zoj tus no mas yuav tsum yog tus maum tawm lawm ntag. Ces nkawd rov qab kho tsuag tsuag cub tawg rau rov qab cig lam lug ntshawb cov me nyuam ntawd ces nkawd thiaj lug kiag los nyob kiag nram qhov tsaus zog nram no. Tib pliag zoj xwb ces ya plaws tib tug mas loj tsis loj dub nciab los muab lub cub tawg ntawd nplawm mas ya liab ploog liab ploog xwb ntag no nawb. Ces yawg Nyiaj Hawj thiaj saib zoj tsam no ces zoo hwv tsam lawm ntag. Yawg Nyiaj Hawj thiaj li rho hlo ib nkawm nyuj ciab los mus txheev tsuag tsuag khawv koob txhib tuaj mus tso plhuav tuaj mus tib teb rau, ces ua nws ploj ntais lawm ntag no nawb. Ces yawg Nyiaj Hawj nkawd thiaj li rov qab los muab lub cub tawg ntawd kho hlawv rau lub qhov ntoo no tab ib nyuag pliag ces rauv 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 taws rau txaus ces nkawd thiaj rov qab los rau tim chaw tim no ces tsaus ntuj lawm nkawd txawm rov qab los pw rau sab tim no no na. Ces hmo ntawd ces nkawd los mus txog tim no los mus ua hmo tej noj tag ces nkawd twb pw no lauj. Ua cas pw zoj ib tsam xwb ces yawg Nyiaj Hawj tej zaum yawg mob plab na, tiam sis mas yawg yeej tsis qhia rau yawg Tsav Pov li os, yeej tsis tsa yawg Tsav Pov li. Ces yawg sawv los mus rhaub hmab iab haus ces yawg twb los mus rhaub tau ib lauj kaub hmab iab rau hauv qhov cub lawm. Yawg Tsav Pov mam tsim los ua cas yawg Nyiaj Hawj yawg zaum tib pob ntawd zov rawv lauj kaub hmab iab ntawd. Ces yawg Tsav Pov mam sawv los nug yawg Nyiaj Hawj hais tias yog ua cas no ces yawg Nyiaj Hawj ntsej muag twb daj tag ho zoo li twb tsis tshua muaj zog lawm. Yawg Nyiaj Hawj mam hais rau yawg Tsav Pov hais tias zoo li muaj ntsis mob plab no xwb ces thaum ntawd ces cua mam pib tuaj na. Cua nplawm ntws tuaj ces hnov ya nrov fwj dhau plaws saum nkawd taub hau dhau tod xwb ces yawg Nyiaj Hawj vau hlo ntawd. Ces ub, diaj npaum cas los yawg Nyiaj Hawj tsis hnov lauj. Ces tib pliag zoj ntawd xwb ces hnov quaj tawg nrees ntawm nkawd qaum tsev ntawd tuaj ntag ob peb suab tuag luas ntawd ces yawg Tsav Pov saib zoj tsis tau lawm. Ces yawg Tsav Pov thiaj li muab yawg Nyiaj Hawj rub rhe los, yuav ev yawg Nyiaj Hawj los tsev no ua cas rub rhe yawg Nyiaj Hawj ntawd xwb ces hnov daig kiag ib teg nram hav xyoob nrad tuaj ntag no na. Ces yawg Tsav Pov mam ntsia kiag rau nrad ces tib tug dub nciab tsaus nti ntxoov nyos nrad tuav rawv yawg Nyiaj Hawj lawm. Ces yawg Tsav Pov tso plhuav yawg Nyiaj Hawj ntawd ces cia li los mus khaws nkaus phom ces khiav los mus tsev lauj. Ces yawg Tsav Pov khiav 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 los mus hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws txog ntua rau puag nram zos nram no. Ces ntshai heev lawm ces hmo ntawd ces yawg Tsav Pov khiav los txog nram cov kwv tij nram no ces yawg Tsav Pov cia li los tham rau lawv hais tias, Ub, yawg Nyiaj Hawj wb mus pem ces wb mus ntsib Nyab Laj, Nyab Laj tua raug yawg Nyiaj Hawj tuag lawm nawb. Mas tej zaum li cas los hmo no Nyab Laj yuav tsum caum kuv los li nawb, kom tsij npaj tsuag tsuag tso peb khiav nawb. Ces thaum ntawd mas tus yawg Tsav Pov no lawv mas yeej hais tias lawv yeej tsis tshua nyiam yawg Nyiaj Hawj no na. Thaum uas lawv tuaj, sawv daws tuaj ua ke ces yawg Nyiaj Hawj pheej ua ua li ntawd rau lawv pom ob peb zaug ces lawv tsis tshua nyiam yawg Nyiaj Hawj. Ces yawg Tsav Pov thiaj li los dag li no rau lawv ces lawv cov Hmoob saum no lawv thiaj li khiav los mus rov qab los hauv zos. Ces lawv los txog rau hauv zos hauv no ces lawv kuj tseem rov qab los dag cov nom tswv hauv lub zos hauv no thiab, hais tias muaj Nyab Laj tuaj saud lawm, saum roob dig muag saud lawm, kom yeej meem txhib tub rog lawv qab mus. Ces lawv thiaj tso tub rog lawv qab tuaj mus rau puag saum roob dig muag saum no. Ces tuaj txog mas yeej tsis ntsib dab tsi li, tsuas yog tuaj pom yawg Nyiaj Hawj tuag saum no xwb. Ces lawv cia li tuaj muab yawg Nyiaj Hawj faus tag ces lawv txawm rov qab los lawm xwb. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Zoo siab hnub no rov qab tau los mus ntsib nej nyob rau zaj no dua thiab. Es los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no no ces hnub no kuv yuav rov qab los mus tham txog ib zaj dab neeg uas hais txog yawg Txawj Yeeb tua tsov ntawm no rau peb mloog ua ke dua. Tiam sis ua ntej yuav muab zaj ntawm no coj mus tham ces kuj thov zam txim ntau ntau txog ntawm tus yawg Txawj Yeeb thiab, rau qhov zaj ntawm no mas yog ib zaj dab neeg uas tshwm sim muaj tiag tiag kawg nkaus li. Tiam sis kuj yog hais tias peb tus yawg Txawj Yeeb Xyooj no ces kuj yog muaj hnub nyoog kawg nkaus li lawm thiab ces peb tus yawg Txawj Yeeb no thiaj li tau tag sim neej tau tso peb sawv daws tseg twb tau thaj tsam li peb plaub lub xyoos no lawm. Mas peb tus yawg Txawj Yeeb no mas nws yeej nyob los laus lawm, nws mam li puv 120 xyoo mas tso peb tseg. Nws yeej muaj thaj tsam li 80 90 xyoo lawm. Ces raws li kuv hnov lawv tham mas peb tus yawg Txawj Yeeb no mas puag thaum ub mas lawv yeej ib txwm yog Hmoob Nyab Laj 30 xyoo. Tiam sis lub zos uas yug yawg Txawj Yeeb no ces yog nyob rau lub zos Phaj Tsum, nyob rau lub roob Phaj Tsum uas kiag ntawm tus taw roob Pha La Ves ntsia ntsoov puag tim ub ces muaj lub roob Phaj Tsum xiav lus puag tid, uas yog nyob npuab rau sab roob Phu Ka Thaj, sab uas zos Naj Poom thiab zos uas Nab Thuais ntawd nyob rau sab ntawd. Ces cia kuv muab pib hais txog yawg Txawj Yeeb lub neej thiab hais txog tej xwm txheej dab tsov uas tau tshwm sim rau yawg Txawj Yeeb ntawm no tham rau peb sawv daws pib kiag tam sim no mus. Nyob rau puag thaum ub ces thaum uas yawg Txawj Yeeb nws tseem nyob rau lub zos Phaj Tsum ntawd no mas yawg Txawj Yeeb lub npe thaum me nyuam yaus tuaj mus rau thaum uas tiav hluas, thaum yuav poj niam tag es tseem tsis tau muab tis npe laus ntawd mas lawv pheej muab yawg Txawj Yeeb hu ua Ntaj no xwb. Tiam sis yawg Txawj Yeeb mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam nyob tom hav zoov thiab tom qab uas thaum yawg Txawj Yeeb yuav poj niam tag ntawd mas yawg Txawj Yeeb mas yog ib tug neeg ua nraug fav heev li, yeej tsis lam los mus nrog poj niam nyob hauv vaj hauv tsev li, ib nyuag hais ib lo lus qhov twg tsis haum poj niam xwb mas yeej kwv phom mus lawm puag pem hav zoov mas yeej mus nyob lawm tsheej tog hli mas ua rau tej poj niam me nyuam, tej kwv tej tij, tej neej tej tsa mas tus twg los tus txhawj tag li. Ces thaum no yawg Txawj Yeeb pheej coj li no ces lawv cov Hmoob uas nyob rau lub zos Phaj Tsum ntawd thiab cov neeg uas paub yawg Txawj Yeeb nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces lawv thiaj li txawm muab yawg Txawj Yeeb hu ua Ntaj Nyuj Qus no. Ces lub npe hais tias yog Ntaj no ces yog yawg Txawj Yeeb lub npe thaum hluas, ho qhov hais tias Nyuj Qus no ces yog lawv muab tis hais tias yawg Txawj Yeeb yog ib tug neeg ua nraug fav heev thiab yog ib tug neeg uas qus heev nyob tom hav zoov xwb ces lawv thiaj muab hu ua Ntaj Nyuj Qus no. Ces thaum uas tus yawg Ntaj Nyuj Qus los yog tus yawg Yeeb no nws tseem yog me nyuam tub hluas, kuj ho tsis tau tiav hluas heev thiab, tseem thaj tsam li 13 14 xyoo ntawd xwb. Ces tus yawg Ntaj Nyuj Qus no mas yeej nrog nws niam nws txiv lawv pw liaj pw teb, yeej yos hav zoov, yeej nqa phom tua nas txij tog txij peg li ntag. Muaj ib zaug xyoo ntawd tab tom yog thaum uas cov nplej siav siav tag kev, ces yawg Txawj Yeeb nws yog tus yawg Ntaj Nyuj Qus no, niam thiab txiv lawv txawm muab muab nplej puag saum teb. Ces yawg Txawj Yeeb mas sij hawm thaum ntawd los yawg yeej yog ib tug neeg uas tub nkeeg heev li thiab. Mus txog tom tej liaj tej teb ces yeej tsis nrog tej laus ua liaj ua teb li, yus tsuas nqa phom raws qab teb luag teb rau hav zoov ces yos hav zoov rau ub rau no xwb. Nyob rau hauv yawg Txawj Yeeb lawv daim qab teb nplej hauv mas muaj ib tug me nyuam kwj ha noog thiab tsiaj hav zoov tej los mus hauv hauv tag kev li. Lub nyag uas tab tom cov nplej siav zom zaws es hlais hlais nplej ntawd ces thaum ntawd ces tus dej ntawd twb qhuav tag li lawm, tshuav kiag ib qho me me tawv teev hauv uas qab teb nplej lawm xwb. Ces thaum ntawd yawg Txawj Yeeb txawm mus tua nas ib tag kis los ces tav su, ces tus yawg Txawj Yeeb los yog tus yawg Ntaj Nyuj Qus no, yawg txawm los mus noj tsuag tsuag peb kaug mov saum tsev teb tag nrho ces yawg txawm nqis tuaj mus zov nas hauv qab teb hauv no. Ua cas yawg nyuam qhuav nqis kiag tuaj mus txog ntua hauv no xwb, nyuam noog tej mas coob coob tag kev li. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag cov me nyuam noog txawm siv ya zom zaws npaum nkaus li muaj ib tug neeg tuaj phoom xwb. Ces thaum no yawg Txawj Yeeb thiaj xav zoj hais tias, Ua cas txawv ua luaj tsis yog muaj neeg tuaj los yog ua li cas? Tam sim ntawd kiag xwb ntag txawm sim hnov rov ruag ntawm ib tauv khaub nyob ze kiag ntawm lub poov dej ntawd. Yawg Txawj Yeeb mam ntsia kiag nrad no, ub, tib tug dav dub mas loj tsis loj los mus tsaws nrad. Ces ntshe cov noog no ntshai tus dav ntawd ces cov noog no thiaj li ya khiav tag lawm. Thaum ntawd yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm nqa hlo rab phom rau tib teb tus dav ntawd poob thav los. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm khiav khiav mus khaws tau kiag tus dav ntawd coj los mus tso pem chaw zov pem no ib pliag zoj xwb ntag. Cov me nyuam noog txawm siv los mus da dej zom zaws los mus haus dej zom zaws lawm. Tiam sis yeej tsis muaj ib tug noog loj tsis muaj ib tug tsiaj loj los li lawm. Thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb thiaj zov zov ib chim twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj tias, Ab, lam zov seb ib pliag seb ho puas muaj ho huam tej los yog tej uas nas txheeb tej tuaj mus haus dej thiab. Yawg Txawj Yeeb thiaj zaum zaum ib nyuag pliag no ua cas nyuam noog tej mas ya plig plawg dua lawm xwb thiab ntag. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm xav zoj tias, Ub, ntshe tsam ib pliag muaj cov tsiaj uas zoo li tus dav no los yuav los mus tom nyuam noog, ntshe tej liaj tej dav tej los ze no es yuav ua cas nyuam noog thiaj ya tag lawm. Thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb twb cia siab ntsoov hais tias yuav tau tua dav dua ntag no na. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag yawg Txawj Yeeb ntsia kiag rau tom ib lub hauv paus xyoob, thaum ntawd mas lub hauv paus xyoob tod yeej tsaus tsawv. Ua cas txawm cia li pom tib tug tub nyos los tod los. Thaum ntawd yawg Txawj Yeeb mas yawg yeej ntsia tsis pom tseeb li lawm, tsuas pom tib tug tub nyos tod lawm xwb. Ces yawg thiaj tos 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 ib nyuag pliag los kiag pem ib qho kaj zog pem no ces yawg thiaj mam ntsia kiag no, ub, tsis yog dav hua tib tug tsov mas loj tsis loj lauj. Ces thaum no ces yawg thiaj nqa hlo rab phom rau ces ub, saib zoj ntxim li uas ntshe cov suab npaum ntawd xwb ces ntshe yuav tua tsis tuag. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li maj mam lauj zog rab phom lub ntsis los ces thiaj muab uas tso kiag lub laj kauv rau no ua cas thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb rab niag phom ntev ntev ces txawm lauj mus tswm ib yav niag xyoob ces nrov khaj no ces niag tsov ntawd cia li dhia rhees khiav lawm, ntshe tus tsov ntawd ceeb lawm thiab los ua li cas, ces cia li dhia rhees khiav lawm lauj. Ces ub, yawg Txawj Yeeb mas ntshai tsis ntshai li, thaum ntawd tsis tau tua. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm rov qab kiag los mus pem tsev lawm. Yawg los mus txog ntua pem tsev teb pem no ces yawg thiaj li mam li los mus qhia kiag rau yawg Txawj Yeeb txiv hais tias, Ub txiv laus, ntshe peb daim teb no ib cheeb tsam no muaj tsov. Puas tas kuv los mus zov lub niag qhov dej hauv qab teb hauv pom tib tug mas loj tsis loj, kuv tseem tsis laib tua thiab. Ces thaum ntawd mas ntshe twb yog tom qab tsov rog Fab Kis lawm, twb yog thaj tsam li xyoo 1950 nyob lawm. Ces yawg Txawj Yeeb txiv mas yawg twb muaj cov phom yim teg ib lawm. Ces yawg Txawj Yeeb txawm los mus qhia li no rau yawg Txawj Yeeb txiv tag ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm muab yawg Txawj Yeeb txiv rab niag phom coj los mus kov kov, coj los mus nug nug yawg Txawj Yeeb txiv hais tias cov phom ntawd tua li cas, rau qhov thaum ntawd mas cov phom yim teg no yeej hnyav heev thiab. Ces cov uas tseem me nyuam hluas me nyuam yaus li yawg Txawj Yeeb lawm xwb ces yeej tseem tsis tau tua tau cov phom no. Yawg Txawj Yeeb thiaj txawm nug nug yawg Txawj Yeeb txiv ces yawg Txawj Yeeb txiv thiaj txawm qhia qhia yawg Txawj Yeeb hais tias cov phom no mas yuav tsum tua li no li no rau yawg Txawj Yeeb tag ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm hais rau yawg Txawj Yeeb txiv tias, Ub txiv lauj, Yog puas tas kuv lam tau koj rab phom mos txwv no mas ntshe kuv tua tau tus tsov ntawd lawm. Puas tas ces kuv rab phom suab xwb ces kuv los tshwm suab tua noog xwb thiab. Rau qhov nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas txom txom nyem kawg, ces koj yuav tua tsiaj ub no koj xuas phom suab xwb mas koj yuav tau txuag suab thiab yuav tsum tus noog uas koj yuav tua ntawd los yog tus tsiaj koj yuav tua ntawd mas yuav tsum yog ib tug tsiaj loj kom tsim nyog koj cov suab uas koj tua ib phom ntawd thiab. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj hais tias kuv tshwm suab tua noog xwb ces kuv tshwm tsawg tsawg ces kuv thiaj xav tias ntshe tua tus tsov no tsis tuag. Ces kuv thiaj tseem muab rab niag phom coj los mus lauj lauj coj los mus rau lauj kauv rau tsov no. Ces kuv txawm muab ua tswm ib tug xyoob ces niag tsov thiaj khiav lawm, mas khuv xim kawg li. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm hais tias, Au txiv no, kuv twb paub tua koj rab phom no lawm, ces cia kuv sim lam nqa uas koj rab phom no thiab nqa lub niag teeb xais no coj mus tsom raws tej ntug teb seb puas muaj dab tsi. Tsam ib pliag uas kauv tej lam los mus ze tej ntug teb los muaj puam muaj plis ces kuv ho sim xyaum tua seb tua puas raug. Ces yawg Txawj Yeeb txawm hais li ntawd rau yawg Txawj Yeeb txiv tag ces yawg Txawj Yeeb txiv txawm hais rau yawg tias, Nqa los nqa mas kav tsij xyaum tua thiab, kuv laus lawm kuv nkees yos hav zoov lawm thiab ces koj tua phom kej phom suab xwb ces peb ho tsis tau tsiaj loj. Ces thiaj txawm muab rau yawg Txawj Yeeb nqa. Ua cas yawg Txawj Yeeb txiv ntsia mas thaum ntawd yawg Txawj Yeeb tawm plaws tom lub qhov rooj ntawd tsom kiag ib nyuag pliag rau nram qab teb xwb ces yawg Txawj Yeeb txawm ceev nrooj mus ntawd lawm nrad lawm ntag. Ua cas yawg Txawj Yeeb mus txog ntua pom mus nres kiag nram ib tsob tsab ntoo xwb ces txawm cia li pom yawg Txawj Yeeb nres ces twb ywm nrad lawm. Ua cas tib pliag ntawd xwb ces txawm sim hnov rab yim teg ntawd nrov peb suab sib laug liag hauv laus nkoos ua nws hav mas yeem lub lawm xwb. Tua tag nrho li ntawd xwb ces ua cas txawm pom yawg Txawj Yeeb lub yeem teeb mas co mas tsis paub hais li lub laim lias laim lias laim lias rau puag hauv kwj ha lawm. Ces yawg Txawj Yeeb txiv thiab yawg Txawj Yeeb niam nkawd thiaj txawm xauj mus rau hauv yawg Txawj Yeeb no, ua cas yawg yuav khiav ceev ua luaj, tsuas yog yawg tua tau nqaij loj lawm ntag los ua li cas. Tib pliag ntawd xwb ces yawg Txawj Yeeb txawm sim los tib tug hawb hawv huav los kwm hav nplej mob kig kuag los lawm ntag. Ces txawm sim los mus hais rau yawg Txawj Yeeb txiv tias, Ub txiv lauj, kuv tua tau ib tug tsov tuag hauv lawm lauj, kuv xuas koj rab phom no tua ntag ncaj tas siab li. Thaum no ces yawg Txawj Yeeb txiv nkawd thiaj li ceev nrooj mus txog rau hauv no, ub yog tiag tua tib tug tsov mas loj tsis loj li. Ces lawv pab niam txiv tub lawv cia li muab tus tsov ntawd luas ces cia li muab ev los mus noj ua ciam teb ntawd tag li lawm. Ces twb tau tom qab no los tau thaj tsam li ib ob lub xyoos lawm. Thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb thiab yawg Txawj Yeeb txiv nkawd txawm mus saib nyuj no ua cas nkawd mus txog puag pem tshav nyuj ces lub nyas ntawd mas yog lub nyas ntuj nag qhov txhia qhov chaw mas av phom phom kawg. Ces pom hneev tsov loj laib ntawm nkawd qhov chaw nkawd pub ntsev rau nyuj xwb. Ces nkawd txawm txog ntawd ces nkawd txawm saib saib cov niag hneev tsov ntawd ib nyuag pliag tag ces nkawd txawm hais tias, Ub, tsis tshuam tau luag ces cuab nyuj tsuag tsuag los tso, pub ntsev rau nyuj ces wb yuav rov qab sai lauj. Ces yawg Txawj Yeeb nkawd txawm cuab cuab nyuj los ces pub ntsev rau nyuj tag ces ib nyuag pliag ces nkawd txawm rov qab lawm. Nkawd rov qab hlo los mus txog rau lawv tim zos xwb ces yawg Txawj Yeeb txiv txawm los mus sab laj rau ib tug kwv tij tias, Ub, tias kuv tshav nyuj mas hneev tsov ntau heev li. Hneev tsov mas tsuj loj laig xwb, tib co hneev loj loj xwb, mas lam los xwb yeej tsis kaj siab li, tsam ib pliag tsov lam ua li cas rau cov nyuj. Ces thaum no ces yawg Txawj Yeeb txiv txawm los mus sab laj li ntawd rau tus kwv tij ntawd. Ces tus kwv tij ntawd thiaj hais tias, Ub, yog hais tias tus hneev tsov loj li koj hais ko no mas, yog koj uas tua tsis tau tus tsov ntawd mas koj cov nyuj mas ntshe yuav tuag tag li. Tus tsov no yeej los mus tom koj cov tsiaj li lawm ntag. Thaum no ces hais kiag li no tag rau yawg Txawj Yeeb txiv xwb ces kiag hmo ntawd ces yawg yeej pw tsis tsaug zog li lawm. Tag kis sawv ntxov kiag xwb ces yawg Txawj Yeeb txiv twb rov qab coj yawg Txawj Yeeb nkawd tuaj lawm. Thaum ntawd yawg Txawj Yeeb ces nqa rab phom kej, ho yawg Txawj Yeeb txiv ces kuam rab yim teg. Ces nkawd tuaj mus txog rau tim qhov chaw qub ces ub, cuab nyuj los mus noj ntsev no ua cas ho los tsis txhij lawm, pawv ib tug me nyuam xyuas lawm, tsis pom los lawm. Ces ub, yawg Txawj Yeeb txiv Yawg thiaj xav tias tsam ib pliag yog li tus kwv tij ntawd hais lauj, ntshe tsov, tsam tsov lam los tom nyuj lawm mas xyov yuav ua li cas li. Thaum no ces nkawd ob txiv tub nkawd yeej pom teev tsov loj laig thiab ntag. Nkawd thiaj li mus nrhiav tsuag tsuag ib cheeb tsam ze ntawd yeej tsis pom tus nyuj li. Nkawd thiaj li nce kiag saum toj zog puag saum ib lub tiaj do du, yeej muaj txoj kev nyuj mas yeej do du du lug mus xwb. Nkawd thiaj li xauj tsuag tsuag pem tej hauv paus paj zib no ua cas dhau plaws pem ib nyuag qhov, dhau plaws ib pheev hauv paus paj zib pem toj zog xwb. Ua cas txawm cia li pom tus me nyuam xyuas nyuj ntawd txawm cia li tuag tib pob pem ho tsov twb muab noj tag ib sab ntsag los rau tej plab tej hnyuv lawm. Thaum no ces ub yawg Txawj Yeeb txiv thiaj saib zoj yog tus tsov no tom lawm tiag lauj. Neev tsov mas loj laig ntawd xwb ntag, qhov kaus mas nploos nplhiv thiab tus me nyuam xyuas nyuj ntawd lub caj dab los mus rau tej taub ntswg tej taub hau tej mas to tag li, ntxim li yog tsov khawb ntag. Ces thaum no ces yawg Txawj Yeeb txiv thiaj hais rau yawg Txawj Yeeb tias, Ub, me tub lauj, li cas los tus tsov no yuav tsum rov qab los mus noj wb tus nyuj xwb xwb na, mas ua no wb twb muaj phom zoo thiab ces wb zov ntag. Thaum no ces yawg Txawj Yeeb thiab yawg Txawj Yeeb txiv nkawd txawm zov tus tsov ntawd. Mas kuj ho zoo rau qhov ntshe tej tsiaj no los ntshe muaj dab nrog thiab los xyov yog ua li cas. Nws paub hais tias nws los mus ua li ntawd rau yus lawm no mas nws tsis lam tom neeg li na, tus tsov uas pheej los mus tom tom yawg Txawj Yeeb nkawd cov nyuj ntawd los xyov yog hais tias tsiaj cov tsov no yeej ntshai neeg los xyov yog nws noj tsau lawm ces ntshe nws tsis ua li cas rau yus xwb. Ces thaum ntawd kiag ces yawg Txawj Yeeb txiv nkawd thiaj li txawm zov ntag. Ua cas zov zov ib chim ces twb lig lawm lauj, twb thaj tsam li 6 moos tsaus ntuj kiag lawm. Ob, tsov pheej tsis los ces yawg Txawj Yeeb txiv mas niag quav quav yeeb dub thiab ces yawg thiaj hais rau yawg Txawj Yeeb hais tias, Ob, tub lauj, kuv ua tsis tau ntaus sab lim ces sab sab tsis muaj zog ces kuv pw lawm tso, koj tseem hluas ces koj zov na. Koj kav tsij zaum twj ywm ntawm ko es yog tsaug zog los txhob ua dab ntuj tuaj tuab thiab. Es tag kis yog tsis ho tsis pom los los wb mam li rov qab. Ces yawg Ntaj Nyuj Qus los yog yawg Txawj Yeeb txiv no yawg thiaj txawm hais li no rau yawg Txawj Yeeb. Yawg Txawj Yeeb thiaj tias ua li los ua li. Yawg Txawj Yeeb txiv nyuam qhuav pw kiag ib nyuag pliag lawm xwb ntag ntxim li yawg twb tsaug zog lawm. Yawg Txawj Yeeb thiaj ntsia kiag tos uas tus nyuj no ub ua cas tib tug mas loj tsis loj, duav mas ntev tsis ntev li ntag lauj. Txawm siv los mus noj noj tus nyuj tod lawm ntag ces thaum no ces yawg Txawj Yeeb thiaj li xav zoj hais tias zaum no ces kuv ua qos qoos rau nws kom tib teg xwb ces khwb ntxiv tod ntag. Rau qhov cov phom yim teg ntawd thaum ntawd mas yeej muaj ceem heev li. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li nqa hlo rab phom rau ntag, tib teg rau rab phom yeej txooj kus tsis nrov li ntag, nrov tawm no xwb ntag. Tag nrho ntawd ces yawg Txawj Yeeb thiaj rov qab nta hlo rau tib teg rau los rab phom yeej tsis nrov li thiab. Ub, ob teg tsis nrov, peb teg tsis nrov. Ces yawg thiaj li muab lub mos txwv ntawd thau kiag tawm plaws thiaj li nruab kiag lub tshiab nkaug kiag lub mos txwv tshiab rau ib teg rau tag nrho los yeej tsis nrov li thiab ces ub, ntshai kawg nkaus li lawm lauj. Thaum ntawd tus tsov los loj thiab ces phom los tsis nrov thiab ces yawg tsis pom qab ua li cas li. Tua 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 coom kuaj tus tsov twb los mus noj tus nyuj ntawd tsau, tus tsov ntawd mam li khiav mus lawm xwb. Ces ub, tag ntawd ces phom yeej tsis nrov li. Ces thaum uas tus tsov twb khiav mus ib nyuag pliag lawm, yawg Txawj Yeeb mam li diaj tsuag tsuag yawg Txawj Yeeb txiv sawv los ces mam li los mus ces sawv los ces yawg Txawj Yeeb mam li qhia rau yawg Txawj Yeeb txiv tias, Ub txiv lauj, tsov twb los mus noj nyuj tag, tsov twb rov qab lawm, tua yeej tsis nrov li. Ces thaum no ces yawg Txawj Yeeb txiv thiaj li los mus saib saib rab phom tag, Ub me tub na, tus tsov no mas ntshe tsis yog cov tsov uas tseem me lawm. Tus tsov no tus hneev kuv saib yeej loj heev lawm thiab tej zaum li cas los ntshe nws yuav muaj ib yam dab tsi nrog nws lawm na. Mas ua no wb rov qab mus nram tsev tso seb, uas mus sab laj rau hlob lawv tso seb lawv ho muaj tswv yim li cas. Nkawd ob txiv tub thiaj li rov qab hlo los mus rau puag nram zos lawm. Los mus txog puag nram zos nram no ces nkawd thiaj li los mus tham rau cov uas paub tab nram no ces lawv thiaj hais rau nkawd ob txiv tub ntawd hais tias, Ub, Raws li neb tham ko mas tus tsov uas los mus tom neb tus nyuj ko mas tej zaum muaj poj ntxoog nrog li tej laus hais lawm. Mas ua li no na, seb neb yuav siv muaj zeej los yog seb neb yuav siv tsiaj. Yog neb siv tsiaj no mas tua muaj ntsis uas tsis tshua raug, tiam sis yog neb siv muaj zeej no mas raug heev li na. Ces lawv tsuas hais li no rau nkawd ob txiv tub ntawd xwb ces nkawd yeej tsis paub tias siv tsiaj thiab siv muaj zeej no yog li cas li. Ces thaum no ces lawv thiaj li mam ntxhi rau nkawd hais tias siv tsiaj no ces yog nkawd mus tua kom tau ib tug tsiaj loj, xws li yog npua teb los kauv los yog uas liab cuam tej no ces thaum twg uas nkawd mus zov es pom tus tsov rov qab los mus noj tus nyuj ntawd ces kom cia li muab tus tsiaj ntawd coj los mus nti kiag ntawm lub ntsis phom tsov ncaj ncaj rau nram tus tsov xwb. Ces thaum no ces koj cia li nyem kiag tib teg kom ua lub mos txwv tshab plaws tus tsiaj ntawd kom mus raug kiag rau tus tsov nrad xwb ces thiaj li yuav tuag thiaj yuav nrov. Ces thaum no lawv thiaj li muab tau tswv yim li no rau uas nkawd ob txiv tub ntawd ces nkawd thiaj tias, Ub, yog li mas ntshe yuav siv muaj zeej zoo dua, rau qhov muaj zeej mas yog koj xus quav nyab xwb ces txawm tias koj tua ib phom dhau lawm los lub mos txwv tseem muaj zog thiab thaum uas koj tsom ntawd mas tseem ntsia yooj yim. Nkawd thiaj li hais li no rau cov kwv tij ces lawv sawv daws thiaj li txawm sib pab ua tsuag tsuag tau ib niag muaj zeej quav nyab rau nkawd ob txiv tub ntawd. Thaum ntawd ces tav su nrig xwb ntag ces nkawd thiaj li rov qab hlo tuaj mus rau lawv tim tshav nyuj lawm. Tuaj mus txog rau lawv tim tshav nyuj tim no ces nkawd thiaj muab tus muaj zeej pav kiag rau ntawd, ua kiag ob tug ncej pav kiag ntawm nkawd lub chaw zov ntawd ces nkawd thiaj muab tus muaj zeej pav sawv kiag rau ntawd. Zov zov ib chim twb tsaus ntuj thaj tsam li 7 8 moos ntawd lawm. Ces yawg Txawj Yeeb txiv txawm rov qab hais rau yawg Txawj Yeeb hais tias, Ob, me tub lauj, kuv tsaug zog heev li lawm ces koj zov na, koj zov tso, wb tuaj mus nrog hlob lawv tham tag lawm ces muaj dab tsi los koj ua li hlob lawv hais xwb. Yawg Txawj Yeeb txiv thiaj li txawm tsaug zog lawm. Ces ua cas yawg Txawj Yeeb zov zov ib nyuag pliag ntawd xwb ntag, ua cas txawm sim hnov khaub ram nkeej kuaj nkeej kuaj ho zoo li dab tsi los lawm ntag. Thaum ntawd yawg Txawj Yeeb thiaj li tso kiag teeb rau hauv uas tus nyuj no, txawm sim rov qab los mus noj tib tug mas loj tsis loj ho, duav mas yiag txias ntev tsis ntev hauv lawm thiab ntag. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li saib zoj, cia kuv sim ua li ob tug hlob ntawd hais seb ho puas yuav tau lauj. Yawg thiaj li muab kiag lub ntsis phom cev kiag ntxig kiag rau uas twb kiag rau ntawm tus muaj zeej ntawd ces yawg thiaj li tsom ncaj ncaj rau tus tsov qe ntsej, tib teg rau ces muaj ceem tsis muaj ceem lauj, suab phom mas nrov loj tsis loj. Thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb txiv thiaj li sawv tsees los. Ces yawg Txawj Yeeb twb tua tau tib tug tsov mas loj tsis loj tuag tib tug zooj nyoos hauv lawm xwb. Nkawd ob txiv tub thiaj li nqis zoj zeeg mus saib hauv no, ub, tuag lawm tiag tib tug mas loj tsis loj lauj, luaj nkaus cov ncaim nees li ntag. Yawg Txawj Yeeb txiv nkawd ob txiv tub nkawd thiaj li txawm muab niag tsov no txiav tau ib ceg es mus lawm puag tim zos lawm. Thiaj li mam mus coj ob tug hlob ntawd thiab yawg Txawj Yeeb niam lawv tuaj mus pab. Lawv sawv daws ev tus tsov no coj los mus noj tag lawm. Ces twb tom qab tau li ib ob lub xyoos dhau los lawm thiab. Thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb txawm mus yuav tau ib tug poj niam los lawm. Ces yawg Txawj Yeeb tus nyab no thiab niam pog txiv yawg lawv txawm mus ua tau ib cim teb dhau ntawm yawg Txawj Yeeb lawv lub tshav nyuj no puag sab nraum ub lawm thiab. Ces yawg Txawj Yeeb lawv daim teb tid tab tom thaum ntawd mas ntshe tab tom thaum uas cov nplej twb loj twb pib yuav txhaws lawm twb too zom zaws lawm. Ces nyob rau lub nyas thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb thiab pog Txawj Yeeb uas yog yawg Txawj Yeeb tus poj niam nyuam qhuav yuav tshiab los ntawd, nkawd txawm muaj lus tsis sib haum ces nkawd txawm sib ceg ob peb los. Ces yawg Txawj Yeeb txawm khiav lawm no na. Khiav tsis nrog yawg Txawj Yeeb uas poj niam lawv nyob ces cia li khiav mus nkaum pem daim teb lauj. Ces muaj ob peb zaug yawg Txawj Yeeb niam thiab yawg Txawj Yeeb txiv lawv ua tsis haum yawg Txawj Yeeb siab mas yawg Txawj Yeeb yeej khiav khiav mus nkaum tej tsev teb li ntawd. Feem ntau mas yawg yeej mus nyob puag pem tej tsev teb ces tua nas tua noog noj ces thaum twg zoo siab ces koj mam rov qab mus ntxias ces yawg Txawj Yeeb mam rov qab los xwb. Ces thaum no yawg Txawj Yeeb txawm khiav mus rau lawm pem uas teb pem ces yawg Txawj Yeeb poj niam txawm qhia rau niam pog txiv yawg lawv ces lawv sawv daws txawm coj kwv coj tij ces txawm tuaj mus hais hais yawg Txawj Yeeb tag ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm rov qab los. Los nyob tau tsis muaj pes tsawg hnub xwb ces yawg Txawj Yeeb poj niam uas yog pog Txawj Yeeb ntawd los thiaj txawm rov qab thab yawg Txawj Yeeb, txawm muab yawg Txawj Yeeb hu ua yawg Ntaj Nyuj Qus no. Ces yawg Txawj Yeeb txawm rov qab chim dua thiab lauj, ces txawm rov qab khiav mus rau puag pem teb lawm. Ces nyob rau pem yawg Txawj Yeeb lawv tsev teb thaum ntawd mas yawg Txawj Yeeb thiaj xav hais tias, ab, cia kuv txhob pw hauv tsev teb no lawm, kom niag poj niam siab phem ntawd tuaj mus nrhiav kuv los tuaj txog pem no los kom txhob pom kuv es kom ua kom nws plhu dub tag li mas nws thiaj li yuav zeem. Ces nyob rau ntawm yawg Txawj Yeeb lawv cov teb ntawd puag saum toj mas muaj ob lub pob zeb sib khwb loj loj tag kev nyob rau saud. Ces lub nyuag ntuj nag ntawd mas tej qab zeb qab tsuas ntawd nkaus nkaus xwb thiaj li ua tsis ntub xwb, ho dua li ces yeej ntub npliag nplaws li. Ces tej tsiaj tsis hais tsiaj phem tsiaj zoo, yog tsiaj uas nyiam pw tej chaw sov ces lawv yeej yuav nyob tej qho uas kom txhob ntub li yus xwb thiab. Ces thaum no ces yawg Txawj Yeeb thiaj li txawm ncaj qha mus rau puag saum ob lub qab zeb saud, ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm mus nyob saud no na. Ces yawg Txawj Yeeb nyuam qhuav mus txog ntua saud ib chim, tsaus ntuj yawg Txawj Yeeb pw xwb ntag ua cas yawg Txawj Yeeb pw kiag ib chim thaj tsam li uas 12 moos los mus rau 1 moos no, dim dim zis tag kev ces yawg Txawj Yeeb txawm maj mam xuas lub teeb los mus tsom, yuav mus tso zis no ua cas yawg Txawj Yeeb txawm tsom kiag rau tom lub ncauj qho, muaj ob lub ncauj qho nkag rau hauv ob lub pob zeb sib khwb ntawd no. Ib lub ces tuaj nram yawg Txawj Yeeb lawv teb tuaj ces yeej cuab lug nrad tuaj, ces yawg Txawj Yeeb ncauj qho uas thaum yawg Txawj Yeeb tuaj mus nkag hauv lub qhov zeb ntawd ces yog yawg Txawj Yeeb nkag sab nrad tuaj, ho tus tsov ntawd no ces nws ho nkag sab tod los. Ces thaum ntawd yawg Txawj Yeeb txawm sawv mus tso zis ntag no na. Yawg Txawj Yeeb thiaj txawm tawm kiag lub teeb ces tab tom yuav luag tawm. Nyob rau nram lub ncauj qho uas yawg Txawj Yeeb tawm mus tso zis mas kiag ntawd ntsia kiag pom lub ncauj qho uas tus tsov nkag los ntawd. Tiam sis lub ncauj qho ntawd ces pem sab pem ces lub pob zeb khwb deb tsawv pem ces yeej tsa ib nyuag qhov deb tsawv no. Ces los mus rau qhov uas yawg Txawj Yeeb pw ces thiaj txawm khoob ib nyuag qhov yeej loj thiab ntag, yuav luag luaj ib hoob txaj thiab. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj txawm tsom kiag teeb rau tod, ua cas tib qho dab tsi txaij zees tod luaj nkaus coj npab ntag. Yawg Txawj Yeeb thiaj mam tsom kiag teeb zoo zoo ntshai tsam ib pliag yog nab no ua cas ntsia kiag ua tib tug ko tw tsov mas loj tsis loj lub tuaj plaub mas ntxhov txoog tod xwb. Ces thaum no ces yawg Txawj Yeeb thiaj xav zoj hais tias, tsov los pw hauv lub qab zeb no thiab lauj. Ces niag tsov mas nws lub pob tw ho zaum tig rov rau hauv lub qhov zeb lawm. Ces yawg Txawj Yeeb los yog ho nyob hauv lub qhov zeb thiab ces tsuas dauv niag ko tw los xwb ces lub taub hau ces tawm rau sab tod lawm. Ces yawg Txawj Yeeb saib zoj tus qhov yog tsov tiag lauj, saib li cas los tus ko tw ntawd yog ko tw tsov tiag. Thaum no ces yawg thiaj maj mam ua ko taw sib sib ces thiaj maj mam lug zog nram lub qab zeb nram hav zog ces ntsia pom tus tsov mas loj tsis loj hos, tib tug mos txeej nraug zees hos khooj tib pob ntawd xwb. Tiam sis ob lub qhov muag ces yeej tseem xuj lub teeb ci nplas daj rhuv li ntag. Ces ntshe tus tsov ntawd los ntshe nruab hnub ntawd ntshe nws twb mus nrhiav noj tsaus lawm, ces nws thiaj li tsis quav ntsej yawg Txawj Yeeb li. Thaum ntawd yawg Txawj Yeeb thiaj li nqa hlo rab yim teg ntawd rau ntua rau ntsuab pliag ntag. Nyob ntawm yawg Txawj Yeeb ntawd rau ntawm tus tsov ces ntshe heev kawg los thaj tsam 15 mev xwb. Yawg Txawj Yeeb thiaj li tib teg rau no ua cas nrov tawj xwb thiab ntag. Rov qab nta hlo tib teg rau no nrov tawj xwb thiab ces yawg Txawj Yeeb thiaj xav zoj hais tias, rab phom no ntshe tsis nrov lauj, ntshe tsam zoo li tus uas kuv txiv wb tua puag nram tshav nyuj xwb. Thaum no ces yawg Txawj Yeeb thiaj xav zoj hais tias, yuav tau muaj ib tug muaj zeej. Ces yawg Txawj Yeeb thiaj li mam hle kiag yawg Txawj Yeeb lub tsho coj los mus maj mam khaws ob tug pas coj los mus ua tsuag tsuag pav kiag zoo li tus muaj zeej ces yawg thiaj muab txawb kiag rau pem lub hauv phom, thiaj tsom kiag ntawm lub hauv phom ntawd ncaj ncaj mus rau tus muaj zeej ncaj ncaj rau tus tsov ntawd thiab ces yawg Txawj Yeeb thiaj li tib teg rau ces ua nws tus muaj zeej ntawd ces tshab plaws, tib teg rau pem tus tsov pem ces teb tus tsov ces cia li daj raum daj raum rau puag hauv kwj ha lawm xwb. Nyob rau thaum ntawd ces yawg Txawj Yeeb mas yeej yog ib tug neeg tawv heev li thiab, yawg thiaj li ceev rooj mus raws tus tsov ntawd no ua cas mus txog ntua hauv kwj ha hauv. Tus tsov ntawd txawm cia li poob los ncaj rau ib qho hav iav ces nws txawm, thaum ntawd raug phom thiab ces sab heev lawm. Ces tus tsov txawm cia li mus zom tag nrho nws ob sab ncej qab rau lub hav iav ntawd thiab ob sab tes los cia li zom rau hauv hav iav lawm ces tawm tsis tau li lawm. Ces yawg Txawj Yeeb tab tom zoo zoo thaum ntawd ces tib teg rau nqe ntsej thiab ces tus tsov thiaj li tuag kiag hauv lub hav iav hauv lawm. Thaum no ces yawg Txawj Yeeb thiaj li maub los mus rau lawm puag nram zos, thiab mam li los mus qhia rau yawg Txawj Yeeb txiv thiab yawg Txawj Yeeb niam lawm tias, Ub, kuv tua tau ib tug tsov tuag puag pem ob lub pob zeb sib khwb pem lawm. Ces thaum no tag kis kaj ntug ces cov kwv tij sawv daws lawv thiaj mam muab yawg Txawj Yeeb cem cem, qhov uas yawg Txawj Yeeb los mus piav rau lawv hais tias tus tsov ntawd los mus nrog yawg Txawj Yeeb pw hauv qab zeb ces cov kwv tij tus cem yawg Txawj Yeeb li cas los muaj. Tag kis ntawd ces lawv sawv daws lawv thiaj li sib pab tuaj mus hneev yawg Txawj Yeeb muab yawg Txawj Yeeb tus tsov pem es los mus noj rau puag nram zos lawm. Ces qhov xwm txheej uas hais txog yawg Txawj Yeeb tua tsov nyob rau lub zos Phaj Tsum no ces kuj muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Tiam sis tus yawg Txawj Yeeb no mas nws yog ib tug yawg uas ua nyuj qus heev li, yeej nyob tom hav zoov ntau xwb. Tom qab thaum uas yawg Txawj Yeeb yuav yawg Txawj Yeeb tus poj niam ntawd tag, es lawv tawm hauv lub zos Phaj Tsum los nyob rov rau sab Npab Noom thiab sab Pom Mes no, mas yawg Txawj Yeeb haj yam nyob rau hav zoov ntau thiab. Ces nyob rau ob lub zos no mas yog ob lub zos uas yawg Txawj Yeeb tua tsov heev heev li. Tsis hais tua tsov tua hma los yeej npaum li, tua tej tsij hav zoov los yeej npaum li thiab. Tiam sis zaj no ces cia kuv muab keev tag nrho yawg Txawj Yeeb cov xwm txheej uas tua tsov thaum uas lawv nyob rau lub zos Phaj Tsum no tham rau peb sawv daws mloog nyob rau zaj no xwb, es kuj yog ib zaj uas twb tham tau ntev loo lawm thiab. Ces cia kuv muab tham los mus xaus tso tseg txij li no, es kuv mam li ho tham txog tej xwm txheej uas tus yawg Txawj Yeeb los yog tus yawg Ntaj Nyuj Qus no tua tsov los yog tua lwm yam tsiaj nyob rau lub zos Pom Mes thiab nyob rau lub zos Npab Noom rau peb ho mloog dua nyob rau lwm zaj. Es zoo siab thiab ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem tau nej lub sij hawm tig los koom kuv nyob rau zaj hnub no dua. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug thiab nyob zoo rau nej sawv daws.